ebile ke dumedisha batho ka moka ba le leng ka mogare ke rata go leboga home based care ya ga Matlala Lekgolere ra leboga ntho e rileng ke ntho e kgolo bana beshu le tshwareng gona ka mogore leboga beng ba ka moka ba go tswa kgole le gausu le dile la senyatse pitso ye ba le biditseng yona le rona sememo re ge se fihla ka re ga Twistral Clinic ra rawa re ba shunu mmogo a re ro swarishanang nna ke tlo bolela ka HIV and AIDS batho ba bantši ga ba tsebe HIV le AIDS ya ba tsebe go differentiate o mongwe o tseba eno ba AIDS gantši o kry-a ba tsena motho a re ke tlo checka AIDS ka gare ga tleliniki ga re checke AIDS re checka HIV ke twatši yo bo re e phela mo mading a motho motho o santse a e amogele bole ka mogotsi ke re go sa thoma go gorena le mogotsi o tlo mo rata ke re wa mo amogela so le HIV le yona e ka tsela eo HIV e nyaka mogotsi ya mo marketa ya mogwetša ge e mogweditše e nyaka gore mogotsi ola yona ela a phele le yena ka mokgwa tlabeng a nyaka ka gona ka bohlale le ka mokgwa a ratang ka gona ke HIV motho o tsena le seemo sa HIV a se te tshware gabotse ore a se te kamogele se segolo ke go te kamogela go le motho wa ntse ba go prikile dile cancela ba kgwetša gore you are HIV positive gore re ya mathomo o santse o te kamogele go ka tshela ye gore re ka moka o difenti so santse o te kamogele go te kamogeleng gantsheng gore re go thoma ba le o tsebe melao ya ka gare ga HIV gore ditsela tsa ka gare ga HIV santse o tsamaye ditsela tša mohutamang so nampile AIDS ke mothola a tlang gore ga a le HIV a se te kamogele a bo a dirang ge ba bofa treatment yena a se amogele a itšea a e beya o tlo qina ba le seemong sela sa AIDS and AIDS ba le ke bolwetse a kere HIV a se bolwetse no ba twatši jwale AIDS ke bolwetse ke mola o tang go thoma go dirang go šupa le ke ngwana o monnyane wa 5 years go feta kwa tseleng jwale rena re le ba tleliniki di-program di gona ka gare ga tleliniki ka gare ga Department of Health tša go ruta batho ka HIV gore ba e tsebe re se ka tlo re e boifa re e kwa kua tseleng re sa e tsebe HIV ke ntho gore ebile a ene molato felo e nona ka wena o no e amogela ka gare ga HIV re na le viral load ntho re bitsang gore ke viral load re na le ntho re bitsang gore ke CD4 count ge re bolela ka viral load re bolela ka bontšhi ba kokwanahloko mo mmeleng wa motho so ge re bolela ka CD4 count re bolela ka mašole a gago a mmele gore re dio tše pedi tšego ka ditsamaiša gabotse tša ba gabotse motho o la rena bola batwatši ela HIV a ka setsogole ebile a tshwenyegile felo ra kwana so viral load ya motho santse e be gabotse e be godimo ra kwana bontši bola batwatši ke ra gore bontši batwatši se ke be ba godimo bo be fase CD4 count e be godimo ka gore CD4 count e ka ba fase viral load ya ba godimo gore re tlo ba le bothata ka sware re ka gare ga HIV go nyaka mothata tshware gabotse and HIV go tsene ka gare ga yona dipilisi tsela tsa rena tsela re tlang go fa tsona ka kgwedi ka kgwedi tša hlomphiwa di newa ka nako ga re no re go tsoga go e kwa o fila go nwa pilisi wa latlhela pilisi ka ganong pilisi ya HIV e newa ka nako mme ba tlo go starta maybe ka ye one ge ba go startile ka ye one ela ba tlo ya le mašole gago ga mmele ba ntse motho a tsene e le o momtshaisa le ntho e new ya reactive re thoma le go mogoga madi a kere re o checka gore before a tlo tsena treatmenteng twatši e be le e kakang ga a tsene until nako e itse maybe 3 months or 6 months go bile le di-changes na mola a nwang dipilisi mara di-changes tse tlo ba gona ge o ka te tshwara gabotse ga o ka tsere ka gare ga yona bona dipilisi ka nako wa ja dijo tša go ga mmele wa re go go tlhena le partnera gago ba condomisa ra kwana a ke re banna ke a tseba condom ga lenyake and rena basadi ka gore rapere dipalamonwana ba ba re no inama e le ge re lebeletse palamonwana monna go botse gore nna condomo mpleša matheka condomo ya serinya reng mosadi a modimo ka gare o hlompha lenyalo la gage o no raya wa papa go lokile nampile twatši ela ya gola kere wantse re kopana mapaeng twatši ela e gore re bale turia without protection gore re twatši ela e tlo dirang e tlo gola kere nampile o tore go e ba dipilisi gore wa e batho bona ba ba kaone nna ga ke be kaone e ka se laolege kgotse go ne ntong wa e tsamaiše gabotse ka tshwa kere pilisi ya HIV e newa ka nako
chaini ke tshepa gore wa apere necklace mo e sa le ga botse necklace ga ge sa khomagane e sa ba ya gauga ke pilisi ya HIV ga ke ina ka 8 o'clock ke pelo swantšhetša ke le se ke ina ka 8 o'clock ga re 1 minutes to 8 ya bosasa e fella ke mmereko ya totoro exactly 8 o'clock ye nngwe e tsene ke re ke second ya sekela once bana o ka bula kepe gore 8 o'clock go e tšhaya wa sefakele pisa ga ka ganong ke kepe e bulegile twatse e tsoša tlhogo e thoma go kitima ya theka phate nngwe le nngwe ya mmele ke nako bale o tla go thoma go wela fase so a ra tshwanya go ipha nako ya gore e tsoša tlhogo dipilisi tša rena ra e robatša ga e fola ke re HIV twatse ya HIV e telato gore ga e fole ra e yokobatša gore e robale once wena o tsona ka bo 10 11 8 wa bona gore gore jale ring tšhaenela ya gauga tšhaenela ke yapere once ya gauga e sa tlo ba yone le ga nka e tšea ka re ke a e bofa go sa tsang ka re ge ke re phefora ka gotša e se gona e bofologile so a re latele melao HIV ga e le bothata pele o tshwana le mokhutlhwane bana bešomo a se ka se re e tšhaba ebile re diphitlha re tšhaba go ya ditleliniki gore re kgone go phela ke a kwagala so ke HIV ka mokgwa e leng ka gona HIV bohlale kudu e mela ka mokgotsa yona ye bohlale ya wa gore le ena a tla direng a e rate nampile re e thuša gape le kang ka go exercise motho o mongwe o no se exercise ga o setswana ke mosadi šole a ke re nka se kitime ka thoma mola ka re ke ya go tika mokule ba bangwe re a kwallwa ke go exercise gona ka mo lapeng go suele mekgotha go dia se sengwe ke phate nngwe ya go exercise before we tswa ka moreng le gona wa ba titirela di 1 2 1 2 1 10 minutes nyana o berekile ke kulumela ya tswa gona mo la kulumela ga e tsena mosola go ga mmela thoma go dia a thoma go ba strong ra kwana ka mo 2 minutes tine ga ge e le week go ra re wena to ka makeboletse bono bo bo fihlang mo nageng so a re tišeng immune system tša rena gore di be strong gore malwetse ga a fitlha di kgone gore lwela gore malwetse a se ka ba a fitlha so HIV ka mokgwa o bana besong e nona ka motho wa rena o totlhompha go e amogetše nampile le yona e tlo tekamogela go wena so ra phela ka yona ra ba gabotse ke kuša gore lekole ka viral load le 54 ka ntse gore ke eng a kere nampile ke mosadi šole o e phepetse mosadi ola ga e phepetse o ka gare ga twatsi ya HIV ye ke rata gore mang le mang o e leng mosadi le monna le tšhetse ga botse a kere ga le kwa ba re ngwana mosadi šole o belege ngwana o positive a ke re la tse re ngwana ga a dire ke semene ngwana o dira ke speme ga sa tshwara bolwetse bo tshware ke a semene ke metsala a re motho ga a tlo rota go tsona pele nampile speme se tswa ka morago semene ke yone e tshwereng bolwetse so that's why motho a leng HIV positive ge a ka te tshwara ga botse o tla le ngwana o a leng HIV negative wa le sa botse gore why ka gore mmage o positive o ka gare ga mpatša mmage o tswa ka gore e phule blood ya mmage e nang le twatsi ya HIV wa le sa botse gore why ngwana a sa be positive na kgose mmage gore re tla batse a tsere treatment ya gage ya boimana early a rile nto di bitsang gore ke early booking go šireletša ngwana o ngwadišitše nako e sa le gona nampile wa kgone go diang ba kgone go protecta ngwanola ba fe mmage dipilisi gore se ke ba fetela kae kua ngwaneng twatsi yela ngwana o tlo tla le gabotse a fitlha lefaseng a sene le twatsi ya HIV ke ya kwagala ene go kgona gore di-partneng o mongwe a be le yona o mongwe a se ka ba le yona le yone le kamphutlha gore wa ya kere ke di-partnera sedi o mongwe o na le yona o negative ke ra o mongwe positive o mongwe o negative wa le sa botse gore why batho ba se positive ka moka e le di-partners kgose masole a rena mmele ga a swane a kere go ne a mang a inamile go ne a mang a lebeletse godimo a le a go inama ke kotsi kudu kgose ga inamile sola e kgona go tiphitlha ka mofase ya re ga di le cancela di-prika madi a santse a tswelele ka mola di-test kitting di-result di tswelele e sa tiphitlhile re sa e bitsa gore e mo kae mo window periodong nampile o mongwe a dantsha ebile o posta Facebook gore ke negative wa ga le positive le sa re postele Facebook nampile wa dantsha o tswa o tantsha ga ra tshwanela go tswa re tantsha a kere ga ra tshwanela go tswa re tantsha e ka ba le window period nna kwewe go e tla go e check that's why re motho kgapetsa ga a checke go kwana tlhoko ya HIV go se re lebetse dilo tša mohuta o a kere so ke ka mokgogo leng ka gona ene engwe gape a re tlhokomeleng ditoulo tša rena tse re di šomišang ka gare ga diphapoši tša rena tša monna le mosadi o molo mongwe gabe le ya gage ra kwana
cause di-partners gantšhi re šomiša toile e one gape sex ya kara batho ba modimo bantse re fetsa go e dira gaowa re karagile mosadi o lebelela kua monna o lebelela kwa o no topa thawele ela le go lebelela o sa lebelela o setswana o e topa ebile wa phetsa o beela kwa HIV e tsena ka mekgwa e mentšhi a kere ene ba bantšhi gore ba diphitlhe re ile ra etswetsa ka gore o ka re e tshwara sekebere šene ya go ka mokgodi kebere se di sa lefile kudu a di tshware ke twatši ya HIV e tlo tshwara ke mma modimo o emetse mogatša ga e tla mafelela kgwedi a e tswa Pretoria ke ena motho a tlang go tshwara ke HIV ra kwana sware se ke ra e bja la se batho ba diphitlhe gore ile a tsena ka mokgwa mobe HIV e tsena ka mekgwa e mentšhi ya mathomo ke yona thobalano e seng ya šibeletšega ya bobedi nka no kry-a accidente mo latseleng mola ke taxi ke ya siya mmabolegolo se tsenametse 15 gore bokae ya batho re kry-a kotsi ga re tlala kae o mongwe wa rena madimabe ka mo gare o na le twatsi yang ya HIV ya kere wa ntshega re re ntho accidente ke accidente a go le bothaga moo koloi e itia ka mo ya bo ya ita ka mo nampile gore ra thathana ra sega ke ba botlelo dio tsa mohuto o wa kere o ka ikgwetsa le mowe ye nngwe gape ke ye ya rena ya tumelo ya South Africa a ke re na le tumelo tsa rena tsa South Africa ka le fitla ka bo Mr. Boreni ba latlha fase ba rawa santse re le sware ka lapeng re tle re sware le batho ka moka ke re ka gare ga lapa ba bang ba no šomiša legare le leiwane šile ya re tsamaya ke ga mošitwa re itshene ke ntate mošitwa ke mma mošitwa ke bana ba ge ke ditlhogolwana napile re tsamaya ka moka ka re gare le le teng madima le go ne le moteo wa ne le yona bona re tlo e kgwetsa e tsena le gona ka mogobe so a re tlogele go e bja ka mokgwa mongwe gore e tsena ka thobalano gore batho ba bone ba kgone gore ba seka ba kgona go diphitlha ba kgone go lokologa re a kwana ke thuto yaka ya HIV and AIDS o ka re ke file go tlala seaka a ke tsebe ee re bona le gore tsele kae le rena rena o bona e tswelela gore e tswelela kae ga re tsebe ke tshwana le committee ela ke re no bona ge e tswelela a re tlile ka phoofolo nena re tsebe nka bolela maaka so wena ga botse o nyako tsa bolwetse bo botsa wa bona like potšišwa gago a e tswelelele and then if go santse go diriwa research go diriwe research ya go tlala seatla re bolwetse bo tswa kae bo tsene jwang and then rena ka sega borena ka mo go tša helfo gore e tswa kae a sankara kwa ba re botsa gore ba re tsona ge e fihlile le moragola se makgolo a e thome mola makgolo gape a re bolela ka AIDS re bolela ka majadiši ka majaditšhila banna ba geso o ne HIV o ne AIDS o ne magoma gape re bolela ka madi jale HIV a se magoma motho a ka no ba le magoma mara ba tse go pheka mora ba fotse HIV gape AIDS ke majadiši ke nyaka re kwešiša le mara a mang a go tswelela twatsi ye nngwe re sa tsebeng gore e tlholegile jwang ke go ganetse mara ye ke twatsi ye nngwe re sa tsebeng gore e tswelela kae mara ga le kwešiša aus edna gabotse lena gabotse ka ge le bereka ka tsona le ko ditleliniking le no re ke AIDS a le kgone go botšiša ba le ba bagolo maybe
le gore ba bona gore ntwe go botse e tswa kae go yona a se ke le modung wa yona workshopong ya yona a se ke le le ka re tsamele di-workshop tsa HIV and AIDS a ke gopole ba re botsa gore AIDS e tswelela kae no tseba ge e le gona e a bonagala go išitše madi a gago mo llepe yes o e bona kang ka mola llepe ba e bona wa ntshe madi a ke re ba re goga madi ka se ke boletse gore motho ga a le ka gare ga yona re tlo re ga re checka mola ba re nna šone le yona nampile ba go goga madi same time monnola madi ga a tsena madi a ya llepe llepe ge e boa e tlo o hlatsela gore nna o na le yona HIV ebile a bampha le palo ya gore e setse le palo e kae mo mmeleng wa ka jale mare ba paletse ko go tseba gore e tswa kae ba palela ko go tseba gore e tswa kae okay ya kwa gae ya ba botsiša mo botsisengwe ona ke virus e leng gore e tsena mo mmeleng wa gago and then ge mašole a gago a mmele the immune system ke yona mašole a mmele ge mašole a gago a mmele a le weak virus ela e kgona go tsena ka skin and then go differa from motho ka motho batho ba bangwe e ba tsena ka speed ba e bona ka speed ba bangwe o tšea nako gore o be awe gore o na le yone so a se bolwetse bo ba reng ge madi a ditšhila ge tšhwene ae ke system ya gago ge mašole a mmele wa gago gore a functiona jwang le sane dipotšišo le sane le tsona dipotšišo ke boleletse dipotšišo ke boleletse dipotšišo gore re tsamaye mo re tseba HIV ka botlhaba a re botišeng go ya ka nna HIV ke tšea jwale ka ona eo o e bontšitšeng gore ga se makgoma ke nagana gore e dirile ke taba takileng gosepetilele gona jale ke ba le ngwana le wena ke ba le ngwana le ga ke sa ba le taba le wena wena o kaaa ebile le wena o tlhokofala fa o leng ona then madi a ka ge wena o bologo madi a gago a thoma go senya tlhokomediso a le a ka lona a thoma go senyega madi a le a gago ge o senyega ko dirane le a le a thoma go senyega why because ga sanke ka cleaning ka kolomakiwa after wena o dira o tlhokofetse o bolokile so ke ntho e nna ga ka nna because it's in Chile. That's why I hair on a fish. I was one or like a condo. What? I wasn't to buy them. Yeah. I can't have a sugar that I was scared. People Give up woman. One door Okolomaki with me. So the one woman was 16 years old, teenager, Tina Lima Kumanatona. Makgoma a kgona go tsena HIV ke kgona go tsena fela ge ga le re o khuna ga ona motho a mago o mo lo ya go kgona wa o kgona go a kira mo tseleng mo seteng ka taba ya kile ga o sa taga ga o sa kgona go ya kae ka ona ba le tšea bana a go mo tšena wa bana o le bana ngwana ba sekolong wa tlhokofala re bana a ba ye dirapeng ba o boloka ngwana ntho ke kotsi re costa bana mathata a bophelo gona mo ke magoma mo ngwana ga ntse a gola o dira ngwana ola o itša ola o lela gaga o nyaka go bala le ena ko dirapeng re bana ba tlhokofala wa ena ke ba le concern ya gore rena re le mangaka setso
re tlhakatlhakantsha malwetse a sekgowa le a Sesotho. Go na le malwetse a e leng gore nna ke le ngaka Sesotho nka se a kgone. Ke motho a tlile mo go nna a na le diabetic, a gona gore ba re ke tlo tšea pitša ka mo fana. Possibility ya gore ka mogare ga pitša ela go na le setlhare se se kapaneng le bolwetse ba ge ba sukiri e gona. So same applies le HIV. HIV ge nke be e le gore ke bolwetse bo e leng gore rena mangaka re ka bo kgona ke le gale re kgone. Mara ge re lebelela gone jwale department e kgona go fodiša ka pilisi e one. Ha e go fodiše fodi mara ba boko ba tšea ka pilisi e one. So e a re laetša gore ge nke be le magoma ka nnete magoma ke a le rena kgona go alafa ra go tsentšha dipotho ra go dirang wa ba kaone. But then when it comes to HIV, it was super just straight as better or that clinicing or wherever, more located than PCLA one or Pilova Bagamifani. Mararina Lemanga, the Opera Resquera, misinterpreter, Magetia Rena, Kono Alafa, like you can ask what because Monitu got a woman, I took attention here, medical health. And they don't keep a more than that. They jump over west, only to find or make a clinic, the bottom of our injection or 1 3 avarai. So, Kopala Relemana, re-level Edison at Japan, Calva Calori, more like the Catavali problem, Osaram Rich Moena, okay, the chat of Moena. Only to find out family will blame you to say, Madro Busiraruna high blood or Busiraruna diabetes. So, give what you live 1, 2, 3. Kere, Kepopera Fella say, or are balancing equation. Okay, let the kupenda ukitishaka Maria na lady blood type ne ya ona lady type tell me about adi so ona lady this people ne pick up again so like show oh okay again give it to me okay, these people in the I didn't know what type of hiking or the type of Mara, you have finished about Savannah because of Omo Narion, Omo Anayon, and it's been a while and one together. So, you know, we shall trail now. Madi, I am a Juan who I feel like I'm a little guy that what would have finished about HIV, giving HIV Munakas Cavalion, Munavalion and Nakis Cavalion, Maravilla Kamuka, Risanella Natural, Lusanella without the protection. You wouldn't give by to me. When they must follow a minute a week. I'm going to check out HP. I will fast. Oh, HP. And the Mashalar Namina. Oh, Kravan, Alama, we do what I would go for the Tikapina. Alama Solara, I was strong. I would have wanted to come up with Fisa and Rama Wage. I said, no rap, but I'm away. Oh, still surrounding it. Oh, I don't know. What about the I think you own. Oh, man, two Carabata was safe. Oh, do you have anything else? Yes. Motor blood group O, Asuralwadi, what was Harvard Moyen? I couldn't fit it just says. Then you don't test that it says, make it O and A. Then I got a positive negative. In Chicken will finish the damage. Go on, I'm not I'll say.
one a o safe at all o go re fitsa bolwetse marona wa setšhaba nna re tse o ra mo Yes. Yes, we can go. They will go to Saturday, and then I get some Ke potso di ferile a ete pele le tla botsa ka mora ore di botsa pele o tla eta ka mora e go pelo e tla le go tshishane No, I don't wish you. I got a very shy. Like a movie, my dear. Our Rena Honogana Mahoma. Lena special at clinical home. Rena Kamahono AIDS jail. HIV jail. Now, but they're not in jail, you can't have a woman from muscle. And another faith, they are to me from Tomahoma. And then they not go also when they were HIV. They are to me for HIV. I love Mahoma. And we should already of them. Well, look at the Coconut or Holo, they are good and I wish. And what I tell them, there's never more Matiki. Yamutasta over HIV. Captain American Zubu, a Fola, HIV, even you would give Kimahoma. I have to go back to Mahoma, Mamala. After 8 more than Mahoma. That's why Mr. Brain was about the Department of Health. Kishora ba le ditshini ya bona ba ka nne ba elfu ke lo tse ba di bolela e ba tsakane ba no hlakana wa tseba ba no hlakana a ke tsebe gore be o le wa le fa re phatsoga mara ba no hlakana bona ba ngaka le Department of Health ba bolela tsona tsa bokhutowe gore Department of Health e ka tshono go referela Mr. Mureni mara Mr. Mureni sa ntse a referela Department of Health yeah. Lena molao ga o re dumelle gore re fela go lena mara bona mangaka lena molao wa re dumela gore le re fere patient ya lena to the clinic ga re dumele gore re ya ga gore ke ka mokgwa go leng ka bona gore ba nga re tsebe go tseba ba bagolo gore le Mahoma ape HIV na ya rafega e no ba go kobatsa ene dipilisi le na le na tswa ke gore sa ntse di kirala ka kliniki yeah plat zero ne o plat o le plat o motho wa plat o go kgonagala gore a le 8 mara o gore HIV ka lena le re ga le bone go tla bong gore lena se ke le bona go mme ena ne le yona gape nna ke bolediša ke taba ya gore o tšea madi wa iša kae ka lepe ga ba bone dilo tseo mara lena le bolela gore go ne kgona a tseba ke nagana gore go bona moe le lena le no ba le sa tsebe wa nkgošiša ke gore ke bolela neta le no ba le sa tsebe phutane so o ka se be le plat o a wa ba no o ne HIV go no kgonagala gore a re re ka se rona le yona o le wa go rola o go se ga itse o tswella ka mo go rena ene re ka se go romele lleko o le
negative a ke re lebo re romela madi a leng positive gape ntse o ruta o tswa so go re diša ka se ke romele lebo mo ka mo rena re fura e kgwetsa gore o positive e le negative wa tseba ntse ke bolediša ke le thoma go tshoša wa tseba ga le thoma go tshoša le thoma go nna madi a ka ka išitše leto a go bile fo ya madi ka iša leto ga pretoria ka kry-a ke le rae ande ke plat ceo wa ntho mathomo e thoma go nthoša nna thoma go tshoša ke ene o thoma go tshoša ke taba ya go motho a ka goga go fetela anaka goale Usicathunga Mr. Mureni waphathai fasi. Ke a leboga ke jwalo ka ke ntshediseng ke modirela leamo ko tleliniking ya Sprucebend. Having ke ile ka bereka gaufi le ba ka ditleliniking before le gane jwale taba ye ya blood O a re clarifying out of 10 if ne re ka bala out of 10 goba out of a million o hwetša e le 2 goba e le 1 it's very rare a re na batho ba bantši ba motong so di-career di few ke ka mokgwa earlier on be ke nyaka go eta ya ba gore se se una ka wa nthuša ke re ke nyaka go hlatholla taba ya gore ga gona gore ba re motho ena gore ga a nayo ge group O ke career motho so ba re so re ka se bolele gore gone jwale rena ge re le ka mo gone bona re ba bantši jwang re tletse jarata e ya monogolo le ba ba leng kantle o ka hwetša lo moteng go sena moteng wa blood O ke batho ba ba few mo lefatsheng ka moka jwale a re clarifyeng ke nagana ke re lebaka la gore di-campaign tša go tshwana le tša lekgono di be gona ke gore re kgone go strike a partnership where we can be able gore re kgone go berekišana mmogo because go na le mo e lego gore sporo se se tšama se kgaoga mo gare mo e lego gore di-patient tša rena goba batho ba bo rena ba e lego gore ba testa ka la mathomo ba testa positive and then along the way ba ya ba re no positive ele be le magoma a lafegile only to find gore ga e ka mogong HIV is a very complicated issue e na le bolwetse bo bongwe bo bogolo ka mogare ga yona bo re bo bitsa go denial bolwetse jo e lego gore go tshwana le ka mokgwa re dilago re ditšego le taba tša bo di-covid re ke di-pandemic le taba tša di-domestic violence re ke di-pandemic re na le problem e kgologolo ka gare ga issue ya HIV e lego gore re bitša gore ke denial ke go se amogele ga rena go tliša a ke tse gorena le tla nthuša ka tlhalošetšo e kaone ya Spain di-myth ka sekgwa go na le dilo ba re bitša gore ke di-myth ke dipolelo tše e lego gore ga di factual a di na bohlatsi bo botletšeng ka mogare go na le dimiti tše dintšhi miti ye nngwe ya yona ke yone re fetšago go enganga ga dišwale ya go bontšha gore HIV magome HIV versus magome so the partnership e lego gore we are trying to strike at the end of the day ke fela gore re kgone go fetša ka moka re kwešišitše gore go na le malwetši a swarago nama nampile go ba le malwetši ya moya ba bontšhitše mola gore rena ka kua healthy a re dumele goba molao ga gore rena re se se thabiseng taba tša gago di nyaka go ega moreng but somewhere along the process rena go na le process e re bitšago di-psychosocial services psychosocial services ke mo e lego gore di bitšwa di-HIV psychosocial services HIV psychosocial service e ra gore re lebeletše HIV and then re lebelela ka
di-angle tse different, psychological angle ya HIV, ra lebella le the social part ya HIV, ra ba re fetsa re tsene le kwa go di-cultural and traditional practices. That is why re le mo ebile le le holo. A ke tsebe gore le yang kwa batho ba gesho. So gona fao ke mola e le gore rena a ke rona le ditumelo le bodumedi. Ditumelo le bodumedi we cannot re shy away from tsone ke se ga bo motho. I get batho ba na le ditumelo tsa go fapafapana, batho ba dumela ka bogo itseng, ba bang ke ba dikereke, ba bang ke ba mangaka, ba bang ke ba di-traditional practices tsa go fapafapana. So motho re tle re mo advise gore wena traditionally o ba so spiritually, a ke re spiritual sona sela. Spiritual a se gore ke a kwa le ke re go fire ke re go ba ke a kwa le ke tlang ka mo ke tlo bina ke re ntho ke bina ka dikosha tsa ka mo ke a ke spiritually se broad. So this spiritual sona seo re tle re dumelele client ya rena go ba patient ya rena gore a tlamile a explore all angles. The angle tsona tsene ke bolelang ka tsona gore re na le angle ya psychosocial ya mitho ya psychology ya psychology ke mona re ba le dikgatelelo tsa monagano re ba boletsa ba tsa gore ke nyetswe and then jole ke bolaiša ke ringi and then jolong e bila ke sa kgona gore nka bolela na pile ke ba le mathata a ke ka mo gare ga lenyalo go ba ka gare ga relationship e nngwe le e nngwe. So ke fetsa ke gomola ke sa bolele go ba ebile psychologically again ke ba le tsabe na gore ke hlogo monna ka ke hlogo a kere ka molapeng jwale ge hlogo a boletse a re condomo a ke berekiše ke dilo tša manje go ba ke dilo ma gona fao le gona psychological e na le another angle le e kwešiša and then go na le ba ile go gore ba tse ba go tlhalosetše gore kereke ga e dumele condom di gone dikereke tše e le gore ba gona le maloko a setšhaba a e lego gore ba dikereke tša bona believe ke gore ba seke ba nwa dipilisi, believe ke gore ba seke ba dira se se rileng le kwešiša. So gona mo ke mo re rego a re tleng re boledišaneng, a re tleng re creating a kind of a relationship e lego gore e tlo re thuša because mafelelong a letšatši this problem goba this pandemic ya HIV e lego gore ga le jwale re feletša le gore re ka thoma go nyaka go tseba taba tša tlholego ya yona re ka dula mo re a ra nyaka le dibuka ra ra bitša le diprofessor tša go fapafapana tša philosophy tša eng ba le bona ba fetša ba re sa ya go inyaka ga bedi akere. So but at this point we are not dealing with the causes. Re tshwanetse re deal le prevention and then going forward and then re lwantšhe because e tlile akere e tlileng ka mokgo sa rena ke gore re lwantšhe re feletse re bile le gone šole ka mona ga Department of Health go na le program e re bitša go ba re ke U is equals to U. U is equals to U ke ge mola o testile wa ya wa testa ka mola tleliniking goba ko facility o tla bo o testile go yona wa testa positive mola o fetšang go testa positive ba o eletša ba o fa dipilisi tšela ba re aga jale o tlo tsena ka gare ga lifelong treatment ya ART I get. So o tsena ka gare ga program eo ga o tsene ka mo gare ga program eo ge o tšere maele a bona ka moka a gore na o dila jwang le problem ya mohuto o fetša o dirang o eba ge re tlo go testa o sasa virus ela ka mogola ba tlhalositšeng ke kwela e tlhalosa bokaone ba re mašole a mangwe a robala ke ka mo gongwe a tlhore e bolaya goba re dira gore e felele ke maatla ga o eno treatment gabotse yo felela ke maatla ge feletše ke maatla ga e sa kgona go bonagala ge re inyaka mara ga se gore e sepetše ke fela gore e feleletše ke maatla napile ge o le ka mokgong U is equals to U and ge e feletše ke maatla gore gore ka se kgone go fetela motho a kgauswi le wena ke mola o tlo bonang batho ba rena ba e lego gore ba positive ba kgona go tšwela pele ba belega masea ba kgona go tšwela pele ba phela maphelo a bona ba reacha di-goals ka moka a go swana le molagale mola le ba re HIV napile gore ke step down gore go fedile ga go sa fedile matšatši o ka kgona go phela bophelo jwa gago go felelela o ntše o le ka gare ga this particular lifelong treatment o le undetectable le tlo bona ke le jwalo ya ba gore no bona a le jwalo se se ile mo botse go ba botse ile mo botse a se tlwe ge re mo testa a na le yona mara o tšwela pele a dira eng
a enwa treatment ya gage ke ya bophelo ka moka a ena gore ba re tlo itlogela ke bophelo ka moka nampele ge e le ka mokgwa ge e le gore go na le spirituality se se rileng se se nyakang go tlhokomelwa o tswela pele go se tlhokomela ge e le gore o tlo tswela pele wa tla wa se tlhokomela wa phethela bagolo ba geno badimo ba geno o tlo tswela pele wa tla wa ya ko di-traditional leaderseng ba go thuša ba kgona go go bontšha wena jale o dira ka mokgo a kere wa tswela pele wa thušega wena ka bo wena spiritually wa ba tla go kgona go tswela pele wa thuša ba bangwe a kere mara still that particular virus o e lwantšhitše to a point mo e lego gore ga e sana maatla godimo ga bophelo ba gago so ntho re nyakang go e dira ke that partnership le that awareness gore mangaka a borena a re tsebeng gore re dila le eng a re thušaneng ke sere gore ka mantšu a mang ga re ra re thušane re ra gore ge nthabiseng ke tla ke ile consulta ka go Australia ge ke fihla ga a fihla ge le gore o na le gore a nkeletse a ke re go na le tse dingwe le gore dintho di obvious a kere eletsa balwetse a re eletsaneng le balwetse ba rena gore a fa o kile wa ya ka tleliniking na ya ka tleliniking ya gaufi le ga geno o ye ko o teste o dire eng so that le wena o le traditional leader o tlo kgona go tseba gore na o dila leng e tlo thuša le wena gore o tlo kgona go tseba gore na o dila leng ka baka la gore ka nako nngwe o hwetša le gore o dila le molwetse o e lego gore o positive ga amogele o beya enwa treatment o e tlogetše e mo causetša psychosis then wena gore ke lefofonyana gantši ntho a se lefofonyana ke psychosis e le gore e causa ke lack of treatment e causa ke taba ya gore motho o rile mo la thomile a tlogela mo gare then a thoma go hlakahlakanya immune system a ke re le thoma gore a ke re ba boletse ka immune system ba re tlhatholetse gabotse ge immune system e le thoma go ba weak malwetse a tshwara ela khona le monaganong a fihla wa thoma go fafatla wa thoma go bolela dilo tša go se be gona wa thoma go bolela ka batho ba gale go thoma go bolela ka batho ba gale re a ngwane o ne pitso gantsi a uwa a re thušaneng gona moo batho ba gešo a re thušaneng gore bothata bo tlile a bo sa nyaka gore ba re botila le ba ka tleliniking fela goba botila le ba ba feng fela ke gone jone re dila le jona re le ka moka go kgatlhakana le mathata re re a re shereng a re referaleleng problem go dirileng di-case tša montong so that batho ba fetse ba kgona go thušega ke se re se nyakago ke a leboga le tlatšitše point ya gore re ka referletse molwetse wa fitlha ke bona di-symptoms tša HIV and then a ena go disclose go nna as a traditional mara nna ke a di bona di-symptoms mo go yena gore maloko a gona mo gabotsegabotse go na le this referral e le bolelang ka yona is it something in black and white or ke nna le molwetse word of mouth and then go yena gore o tla go lena referral ya lena le mangaka le badudi ba mo go ra re le ka connecta mahomebase rena le ka connecta mahomebase rena la bella go section ye ya di-h go ne le ausjane go ne le auscoli go ra re le go petso moiwane a tla go lena o tlo kgona go tsaya referral a e fitlhela tleliniking go sa kgone go moromela so go le ka sa go kgone go robela wena straight a go bothata patient yaka a ke dumedišeng ba lona go botlhokwa go thoma ka go dumediša le go amogela ba gešo ba go bereka ka molao ba ba re šireletsang ka molao ba go rena se yona moetapele wa rena ke fela nna di mometša moetapele ke mokhansela wa rena re ya go amogela go fihlile ka mmogo le batho ka moka mama le boletše
go magolo go le magoma go na le HIV a di swana wa boshishi nna ke leboga fela ge re kgonne go kopana ka moka le puso go ne se seng se re tlo ithutang sone ba ba bolelang ba dirile di-research batho ba ba bolelang ba dirile di-research so rena as re le mangaka setso ntho re itšhabang go dira research that's why re tšea magoma re agahlantšha le HIV because ba ba tseba gore ge HIV e le mo mothong e targeta di-organs tše dife then go ka lebelela di-organs tše e leng gore HIV ge e le mo mothong ya di-targeta ga di swane le tše e leng gore motho ga a ne le magoma kore balwetse ba bona ga ba swane ke ne dia gabotse ga ba swane again so nna e ke nyakang gore re lokišeše a ke thoma ka ya magopontsho ya di-referal ke kgona go ba le molwetse mo bošego magopontsho o kry-ile gore motho o ke o tlhoka go referile nna ke a dingwala di-referal go ya le ka mokgo ke bona molwetse a le ka gona and then ka mo referela sepetlele a go ne le sepetlele se se ileng sa rejecta referal e ka ngwana disepetlele tse nna ke ileng ka dingwala di-referal ka moka ba ile ba admita balwetse bao and balwetse bao ba ile ba bua and bontši ba bona ba ile ba kgona ba ebišiša tlinika mo gae ke bereka le yona re kry-a bothata moo HIV a se bothata bo e leng gore mo ka re tshwenya se le golo bothata ke taba gore balwetse ba ba amogele and ya bobedi le a ba fa treatment ge ba fitlha le yona treatment nna ba re botse onkwešiša nna ke kgona go sola bolwetse ke ngaka a kere gone jale mathosa le šia motho o kgona go ba le badimo ebile motho o kgona go ba le HIV badimo o belo ga o ne le bona tseleng ya gago ya bophelo ge o sepela o bapala mo gongwe wa bapala mo e leng gore ga o fišhireletse wa ba le bolwetse bo mongwe mola e leng gore le badimo ba gona mo go wena and then motho go le gore go yena go tlhokela treatment tše pedi mara re swanetse re boledišane ka lebaka la gore le fa molwetse treatment ga a fitlha mo ka kua morago ga a kry-a batho ba apeile ditaelo o no tšea le yena oa and then go thoma go diragalang mo go yena mmele ola o thoma go tlhakatlhakana mmele ola kua motho motee santse re tsebe gore oright motho ba mo file dipilisi tše di so e re nna ke treate malwetse ka ntle ba ba sepetlele ke ba tlogele ba treate bolwetse ka bana so ba le batho ba a ba re botse ke a mo difera wa tleliniking ne ke na e le rone bolwetse le fa yena treatment ga a fitlha o tšea dipilisi o di latlhela ka toilet onkwešiša wa default and then nna ke le ka go katana le molwetse o gagolo then ke a mo romela tleliniking wae ke a mo fa tšhelete waya o a batla ke ntšha koloi wae mara ke kgone o tseba gore ka ko tleliniking bolwetse ba motho ke so ke mo santseng re lokiše gona gore mo gongwe ka ge dilo tša mmušo di sepela go ya ka dipeakanyo tša gona ba re ge ba dutse fase ba bolela ba reno ge molwetse ya lengakeng ngaka gage ga e dumelele go tseba bolwetse ba gage ka gore ba ka se re rutše ke bothata ba mathomo gore gatlhanang le bona HIV nna a ke bone bothata go yona nto gore gore o swanetse o tseba gore go le ngaka ya setso o dula le molwetse wa e leng gore o nwa treatment o mo direla ditlhare tša mohuta mang onkwešiša bogale ba ditlhare tše o mo direlang bona bo ka sentšhe treatment e motho ba mo fang yona na but ge nka re ke le ngaka ya setso ka kgona go tseba ka di-result okay molwetse yo o ile kua ba mo checkile di-result tša gage di so go na le motho o ge nka mo gapeletša go nwa di-scanner go na le mo kommakela phaka bothata ba gage ke so ya mathomo a ba amogele ya bobedi a ba le treatment ke re santseng re lebelelaneng le yona re nyaka di-solution bolwetse bo tlile ke kgale go le gona re a tseba ka bona ge re ka re ya go monyaka kua morago go tlo re tšea nako batho ba tabe ba ekwa so re kry-ile treatment re swantse re tsebeng gore godimo ga treatment le bafang mo gongwe ge e le gore motho o nwa treatment ka 8 setlhare sa sotho a ka se nwa nako mang gona e be setlhare sa mohuta mang ka gore go no le botsa nnete a ba dimelo bana
yeo yona ba ibulele ko leo ke ne go ja ke nna ye ke bonang ga go lukulu ba lutsi ba e shota batho ba hloka counseling ko ba bana motho go fetso motoro wa batho ko la ke me mo bukeng bekenyana le mo counselor ya tšatile te ya e berekeng ya tšatile te magana ga e berekeng so ke gatile ke molotsi mo maloba ebile ba sa nya kotsi go no bana mona ya meremi ya ga e bale ke la treatment ta wa mo ke tlo fola ene go la treatment ga ena ta bua ibya kwa e no ende go na go fola so go botlhoko gore le go tšea dipilisi le sekela leno mola e le go bua boima ka taba ya dipilisi so lena le diratlhanetse gore le dira bothata and nto go e leng gona magana ne a go thuše selo go ngaka nna ke bereka ka balwetse bolwetse bo mogogo and ge bolwetse bo magana motho a enwa treatment ya gage ga kotsi wa fola ebile wa kokotlela mmele wa gage wa bua wa ba ga botse wa ikwešiša and go botlhokwa gore re tsebe ka lebaka la gore gomjale motho o ile kua a bua mpotša go sasa ke mofala ga re kere ke gopela o bereke maina mmele wa e bona gore e ba bothata ga e ka kae motho a ne treatment and then re sa motšea re sa mmotša gore a bereke mammang so e bo ba re ditlafo di phela di le gona re a leka ka mokgore ka gona mara perekišano ya rena ke gore re tseba gore molwetse o bola keng kudu ebile motho e leng gore o tlo tšea meini wa ga a le mo gamoleng a ke kwešiše gore wa e balwetse ba gana go amogela HIV mara ba kgona gore ba ba botse gore no monna wena o ne cancer a napa tšee pilisi tšeo ebile se ka ba stress mo wena a tšee treatment ga botse o ne sukile a tšee treatment ya gage ga botse o ne high blood ba tšea treatment tša bona ga botse mara se segolo mfoko gore ga ba dino so ya ke mama be ke nyaka go e bolela gore a re lokišeng taba gore molwetse o re nyakang go mo thuša a ke le molwetse santse go tse go yena gore a botse nna jwale a ba mpotse so go seiva dipilisi le go seiva patient gore a kgone go ba le bophelo re ka dira eng ke ye nna ke nyaka go o kwanetse Mr. Moreni pele ba batla di-patient tša bane mara ge re fa counseling re gatelela le disclosure gore motho a disclosure especially ba bane ka gare ga poleke so ya bongaka a kere a kitse gore ba dula jwang ka mo dirumong so go fa disclosure go mongaka gago o tlo kgona go ntsha dipilisi ba ga 80 chaya re dutse re ka rumo re 4 e totloko ya chaya ke nakwa ya gona pilisi ke tlo e dwa jwang ke se ka disclose so go disclose go mongaka gago o tlo kgona go tseba gore ke na le bana ba ba so a ba tšea ka metaelo ya gage a ba tšea ka rumo yeo bane ba le ka boka gore ba tseba kgone go lokologa ba le dipilisi tša bona ba lokologile so ba le ba sa disclose go mongaka lena tse le tlo ba le bothata le tlo ba le bothata bo bogolo kampe ka senwe dipilisi tšeo ge nako e fitlha ka fa kere tšhaile e tlo kgaoga ka gore o tlo lebelela gore mamang ka ba kora boraka ka mago ka nako a ke rakege ke dutse fasa ke dutse kgenkge ga ke rakege so e teng to ka senwe pilisi so a re thute go disclose ra kwana ke motho ke sese Mr. Moreni ke na le ngwana ke ka gae ke HIV positive gore maybe ngwana o HIV positive nna ke a tsamaya ke tša mmereko sese ngwana o ba treatment o bona o tšha ke bang ka re tlabe ke se ka disclosure go batswadi or go di-younger sister or brothers go na re ke tlo tsamaya ngwana o mošala sa mepilisi cause nna ka disclose so a re discloseng ra kwana ba bangwe ba re ba tšhaba gore motho ga a kwatile ka lapeng o tloga nroga a rura ko gore o na dipilisi tša HIV ga bangwe ba tšhaba eo re tsene nna ke kwang ka ko tleliniki re ke botsiša gore disclosure gore ke bana ba re tšhaba gore ka malapeng ge re ba ba tlo roga ene ya direga re na le di-case tso gore bele ya direga that's why disclosure e ka sebe gona e le gore ge re lebetse ka malapeng gore go sa tshware ditlabana le lo mongwe wa ka gae o tla bampotsa ka mokgokileng ka gona le rena ga re ithuteng gore batho ba ba rena ba re ba amogeleng ra kwana HIV a se selo ma
best go feta di-chronic ka moka coffee ya laolega a ya go thibela go swa ja mojeng e phala dilo ka moka nna go ya ka nna a kere tse ding ga di-right mara ge re lebeletse go ya ka di-chronic HIV a se selo so wa sentse se ke ra tlhola go tekamogela so se se boletse ka se se gape ba boletse ka dina ya kere so re na le dina ya re bege dina ya re go ka notla dina ya re o enya pele na pele go padile ra kwana ene ka re ga chronic ya HIV na re ka batho ba ba re ba ra lo tsa bona di surprise se surprise go ra gore le di thoma gore le la go shala morago ina ka go bona di ba ra lo di patient tse di leng ga on earth tire surprise ka ile a surprise go ra bona ba shala morago go ra ga re tsebe nna go ba rena ra kwana so a re di pilisi a re di pilisi a re ka mogele re ka tsona go botsa di tabrete gore patient ya go se mambali o HIV positive so e thute go disclose go yena a kgona go tseba gore ga meriana ka kua wena o suta kua mohuta mang ka go nwa pilisi o ra go e plasa ka tlasa seo go sa tsena le measurement take ka be ka sa tsotso nna go ya ka nna na tsena le nna ga tsena ka thusa ya go ga ba re go le se se o ra di se rile ga motho a tsene la e tlo ra o tsena ga motho na pele ba se go la patient you know I'm never too bad you know the thing that's so tunana for one of us to what is it out También gracias. Okay. Guys, so tabi mo gape e le gore le ka gore re preach tabi mo le ka gore re phatlalaje ka gare ga mafelo ka moka whether ke go taberning whether ke ka kerekeng whether ke go traditional village go batho ba ileng gona tabi mo sa di re preach ke go create the environment che le go dia alawa ka sekgwa ba di bitsa di enabling environment an environment e le go gore ke le nthabiseng ge ke fihla whether ke tsena ke tla le gono ke tla ka mathata ka spiritually ga ke phetse environment e le go gore e tlo gona go alawa gore Dr. Moreni le re thushe le bile le thushe gape le a ke re pipipili ba ke re trainer mangaka a ile gore a tswa ba yo practice elsewhere I get gore le bona ba fihla ko di practice surgery tsa bona ba create an environment e ile gore ge ke fihla go be easy gore ke disclose ba create environment e ile gore ke le mongaka ke tlile ke tshwasitse le thutile ke feditse ke ile gae ga ke kgone ge ke fihla ga le gore ke rute batho ka HIV whether ba na le di-sign goba ga ba na di-sign batho ga ba tsebe taba ya testing and counseling and adherence e be taba e le gore re no bolela ka yona a ebe smaka a ebe mohlolo lebile a ebe taba majisha ditlhomo e leng gore motho o tlo fetsanya ka go diphihla a re tseba gore ge re le ka mo jarateng ye go tšea treatment a se bohlola environment e be ka mokgo le gore jwane ka mokgo re tlhalosa ka ona gore re ba le di-case tše e lego gore ka gae environment e lego gore motho wa borona o be santse re ba fitlha ka gare ga yona a feel safe ka gae e ba gona mo e lego gore motho o fetsa a jea thapa ke tlogetša ka baka la gore a sa amogelege jale re leka go ruta setšhaba gore batho amogelang tsebang gore twatši ya HIV bothata ba yona ba tseba bokeng ke gore e rile ge thoma yanka ba re tshwana di-caberage
gore ge o thoma o testa positive gora gore wena gale o le motshwara tlhepi kore gale o le busy o robalana rof a kere gantsi mara ga e ka mogoo a ke tse borona ke o tlhalosiwa ga kae gore ga e ka mogoo go na le ditsela tše ntšhi tše gore HIV e tsena ka tsona e kile ya tuma ge e tsena ge e thoma kua morago mengwageng e mentšhintšhintši ya go feta gore o ka re ke bolwetse jwa thobalano gone jale go na le di-teenagers ba e leng gore ngwana o dikhwetsana le 16 years a na le 17 years a belegwe le yona go robalane kae ngwana o ga robalana felo ngwana o re bolela ka ngwana kere ngwana go santse a tsebe go kgona go amogela go kgona go tseba gore HIV ga e tsene ga se gore ke sefefe ga se gore nna ke itshwere ka tsela e itseng a kere ene a ithute go amogela le gore a se ka ba le dinaya ebile a se ka khwetsa a le ka gana a playing game ya gore na why bo mamang why nna o tlile jwang gore nna ke be le yone a re creating the environment tše e lego gore ga visuale e re fela a ke tsebe gore na partnership e ka fetsa e fitlhile neng gore ga visuale ka mo ga Dr. Moremi le be le those services tša HCT where ge di-patient di tlile le kgona gore ba iša ka mola officing ya ka mola desking ya ka mola gore fetela ka mola then o testiwe then that way so the healing doctor goba the treating doctor o ba a dila le ena se tša tseba gore na a ke o kare ge o ka nthoma ke nthabiseng gore Dr. Moremi re nthabiseng e ya mola tleliniking o testa nka mo bua ka boa ke bolela maatla goba ka seye jwale it's a process e leng gore ultimately e santse fetse e fitlhile to a point where di-facility tša go tshwana le e re le ka gare ga yona le kgone e be le those kind of services and then re be le di-counselors tabele le boletseng ya gore counseling ya one day ga e bereke ke nnete a e bereke counseling ya one day because nka no go botsa ka go botsa and o tsebe counseling ya lona tšatši leo nna ke bolela mo bona molomo ka o ema a o bone gore ke reng wena o sa ka motlhogong ya go setse gore lehu go setse go ka dilo tše dingwe tše dintšintšintši a o bone gore ke reng le go botsa ke re this is not a life sentence a o bone gore ke reng so di-counseling tsona tšeo tše di-intensive di a nyakega everywhere re a leka gore tshwedifeletse di ba gona ka gare ga ditleliniki ga dijwane like I'm saying re na le program e feletsa e mova towards gore ka gare ga tleliniki re be le all these professionals e re e tswa ka mo e ye ka mo because gone jwane ge patient ya rena ke leng thabiseng ke fitlha ka mola ke tester and then ge ke fetsa go tester mme one wa le-counselor go abuti wa le-counselor ka mola ga fetsa go phela counseling eo ke sa lebagane le ngana ba ya taba ya gorena ge ke fitlha ka gae go thoma ka reng jwale ke mola bonthabiseng ba fitlhang ba tsena rata ra e leka ra e šuga ga ba fetsa re peditše lešoba la go tsena gore na ka gae go tsena jwang ro mmotsa jwang mogatša nthabiseng gore gape nthabiseng go testile positive goba ro mmotsa jwang mogatša pita e leola gore gape ntate ka molapeng go sepetše ka mogo le a ikušiša so re nyaka gore mafelong e fetse e fitlhile moo re a leboga ale re iswere topic re gopela le mafelong re gopele sister Prudy a tla le go seka ntho ba reng ke prep a tseba prep wa ke le go le gore ba bone selo ke prep re tlo gopela sister Makula a tla le rute ka prep Okay, unali prep, ARV. Lo cheo kamera sona ke treatment ya HIV, ke ARV kamera sona mara dia fapana ke. Ela tlo fapana ka. It's a long process. Why is a long process? Okay, I know which one you want and to provide a link in
long process. So let me know how to Amen. What is happening? Okay. So PrEP pre-exposure prophylaxis. Keep in saying over. Don't exposed to HIV. Maybe or veggie accident or a most name. Maybe I can mean something like HIV. Unoyako clinic offer PrEP. So PrEP is or test after the tester, if it's negative, you may not talk about PrEP. PrEP, I know, sorry, we talk about PrEP. PrEP will enough for 28 days, not more than that. After the exposure, and we are clinicking within 72 hours. 72 hours, okay, within 3 days. Okay, within 3 days, what? After that, we will tell us 6 weeks that our test or negative or positive now. And then we are going to PrEP. You don't take a PrEP again. No, PrEP. PrEP, how to tell them from o sa tswa go tsena ka moatlo o no tla tliliniki ra o testa if negative re tlo go fa PrEP le gore o tlo enwa sebakanyana ge o tlile gone jalo go fa 3 months ka moka o tlo PrEP ga ba tse go ka gore le anyone HIV ka so feteng ge o enwa gabotse and on time ke PrEP go la yona eo mara ba o pisha gore le le lapile mangwe go setla fase a o sa nyaka lona ba e tlogela at any time like. And then ke bolela ka ARV. ARV ke pilisi e leng gore o tlo enwa bophelo ka moka. HIV a e fole. O tlo enwa bophelo ka moka. Yeah. Asile ikwe ka go ba le le godimo go ba e no ba re fela gana go shisha motho okay e ke se se ka mo o le ena o fo go le ka mo go ka o ne ke go pelo ena mo especially PrEP ba re ka go shopo nga ka mo yena le tlo di shisha team ya mangata PrEP I can for example look at kinana le tlo share speed I can for example no nna ke le zandile ke sa ke ya mora ka kit ke kopana le mathata ba ndeng ne e ba shine rika a ke sho mo ga bona go na le o a le HIV positive ke ida o sa sa bona o ka nna go ya ke ke tumile ku go bongo go and then ke check ya kliniki go fita kliniki ba go fa PrEP. Am I correct? Yeah. Am I correct? Okay, Kelena. Ke ba fa scenario sa hore ke sa ke mo shopong mo majitan re ba then re ba shina re ba ke sho mo ga bona go na le HIV positive then re ke fetsa a ke ke twa thoma process ya di police station and ke tle mo go le e fitla mo go lena le tlo mo fa PrEP pele again if negative yes I get level yes PrEP ke ma thomo then from there ke la gore re fila gore wena a se banya ka phutse o sanya ka gore the up and down ka se godimo then wa ya ba go faile gore o tlo enwa o fihlela gore o kopana le matome gore o kopana le machine then o fila gore wena o dula stay o fila ona go dula stay jwale o nya kwa ga motsile wa itlogela na mbili wa dula stay only negative or only positive you continue ka ARV ke la gore jwale o positive e bona re tsile go testing we know for the rest of your life
Then never check out negative. Then you live your normal life. Then come. Facebook it's on a lela. They will go to our national. And I keep you. That's all that I get. If all the money is yeah, it's on a little pepper on a little morning after tea. Like we shake it. All right. How do you tell you? Magolo shulo o bereka molwetši go diragala gore mola go yena le molwetši ba re ba berekana ka mokgwa go fetse le gore madi a bona a gatlhana wa kwešiša and then re dira eng go thibela gore ge e le gore nna ke a balwa ke se ka ba bušao goba ola ge e le gore wa balwa a se ka ba buša nna ke nonela re se ke ra itšea ka taba tša dikgobalano fela a re maybe batho ba be ba berekiša se se maybe sa go batša ba go batšane maybe madi a bona a gatlhana maybe a ke go swere legare sona legare le la go diagala go sege motho o lebele go tlhabe then madi a lena šia a gatlhana then re dirang moo if negative. O la pe. Kena la wana mo okay. Batho ba ba bedi ba ba fetjoli ya naso. Ya ke mo le nya ka maele, sanje ba tšia le ba itliniking le ba ba bedi. Mara nna a ke le right go botsa gore o mo tshitsa mo negative or positive na. Ke tlo bolela ka wena. A ke ra ilo testa go testa ni tu. Go mo mo tsana ka na bana. Wena go testa negative. Ke nna go ba testa gore yeah, because now if we treat her Edna, can you test her Edna negative? When you do a video period, video period, you can come in contact with HIV. Loophole. That's like I think it was or next week or 2 weeks after. When you positive, you don't negative. Waiting to a video period in 6 weeks. What's a good bacala? Give a little bacala. I can not do it. I saw it. Abachia ba kuwa wa bua mu file pilisare ya na bile ka mola ba mpa bishitse ke rala la ke dule ga botse mo go bona gore go bereka molwetse go ne le bokotsi ba gore o ka fetsa se o berekang ka sona se go batla le wena and then go ne le gore o ka thibela gore e le go mo ga le na wa ba ba ska ba bisha o mo la kwa e le go batla le ba phelo What is it? Nego kupela na kule charla, iskala chetele, chari nako. Diphepho tseo a go kgonagale gore mangaka so ba ka ba le tsona gobane a kgonagale a ke re fa di blood tester ke ile ka bona mo gore molao gore go gana ka tsona gobane re na le molao re berekisana dumara re ne ntela go ya gore ba ba gane go bona gore ba ba thuša ke nyaka gona moo ya kgonagala gore motho a ka kry-a dilo tseo ga trainio e le dokta ya setso a dira gore a di sware e le ngaka ya setso a tswa training a qualifyile e le ngaka ya setso e se gore ba re o bereka sepetlele a di sware for yene like o ntele ka mo gaeso nyaka moo
Okay. And just to add up statistics we can mention it that we wish our process ultimately if you come in the water, the facility so it's something still it's still a process. Most probably it can win by the end of 2025, it can win next week, we don't know when. Mara it's a process ultimately it's a so that we want to share. Mara so long, I very sharing facility house in Reina. No, kinagana gore ye ke Mashabela. E nyaka ge rena ka mokgwa mama e bolelang. A ke re ge ba etla mo Mashabela. Ba ngwala gore batho ba kae ba kry-ile dillo di le jwang. Ntho so gape tlo nyaka gore at least le ye workshop. A ke re ba ka se no go fa ntho ba re di-testa go jwang. O Mashabela o re ka di-workshop kae? Isa le tafoleng ba sa irera mo mongwe ba ka ifetsa beketlang mo mongwe ba ka ifetsa kgwedi e tlang mo mongwe ba ka ifetsa after 6 months. Alright, yeah, ba ngwadile yeah, a re tsweleng pele ba gae. Okay, that's a shoot yawa. Ibile topic ka o bua le tjatji le ngore engagement le participation ile le tshi go khatsisha go bega. Before to go la healthy ikisha kutsho ba ka dipedi le taba e kula ka nya go tsara no ya ba le go la ba ya go ya ka kwa ka mo le ka tshukwela mo ile ngore ka o tsi ka o tsi ka no fela re go tshela ra se ra twa ka ba ba tsa tshela re ntshirele ka mo ara program ba ke la bule ja ke ra ga pele ke motho ma ba bontsi jo go botlhokwa gore mang le mang a dire stage a se sa ra ga ke gore le tshilo ba le go kgona go tsara o ba ditse ka ya ke go ntse le di khopela ha tsela pele to program ya mo GBV gender based violence mo ile go tsara ga yona ka tsentšha ba VEP ka tsentšha la SAPS ka ntshelo gore daily bona ba dila ka yona ke before kana mo ne ke khopela re amogeleng wa tloelela ba SAPS ba tsentšhe tse re thomile ba ka re ditibisha bona ke bona ma Sobela. Legae. Ona, na ke nna go re ke kana. Itso ke le ko Groblersdal FCS ke le Papalas Polisa. A itso na me ke shoot o straight or le ka tsela pele. Ke tsome ke di se ba trompe go go tsela ka le temo. Go mmele go ntate. Our traditional healers or traditional doctors. Ke also ibelelena. Is it going to tell us anything more? It's what you call from Groblersdal. Money for Peglas Polisa. Now, but Department of Health, never will moka tabaya HIV. Now, we come from the South African Police Service, and the responsibility when it comes to HIV and the law plus domestic violence within the context of the traditional healers. As a sort of HIV, ra lebella le molao hape ra lebella le go tlhorisiwa ha bomme le bana ra lebella gore molao ona o reng ka mo hare ga legoro le la sengaka sa rena sa Sesotho. Now
from our office, remember cases are the rape cases. So rape within the district of Sikukul, into our office in there, including the cases are on now. The case some of them, the cases our traditional healers. Hey, say the traditional healers, Vaporofeta. And so this is the home. So we are not a court of law ourselves. I said no court, right? But for the fact that if it's the morena, who talk over a campaign, really puts a guy on or read the morena so. Court of your nature determine a more can make him 20 years or a but the case still more repeated and over companies. So, for example, Motorki and Profeta. And then, Otakomotum, Official Mola Wamotatu, as Profeta, Ramcom after some Tatu Mola, here and Tate. And then from there or not, Zamora Galita and Ogoshopo. And then Hayakwa, or Galita and Wago. Mo Profeta or Kintate. And then, all our profit one came, and then Kinakobusi Sale, Nahore. What on our no profit one tate, Arabete, Mulwets one, in a Unka Mole. Okay, no, it's okay. I do it. But the case no more different than this correct. Young way more hopefully okay, this prophet we are one so. Only to find out who fellow church, Unyaka, who to cause of us, and more like in Latobalano. Lemwa, when one national one, so Mela would have what to share one dollar. Couldn't come on well, only serious note. You know what one mates. And then Mela have what to share one, I don't want to know. $1 already, come on, some services are bleed. And then say it's a company, so maybe one more mates, I'll be some more mates, or no, it's only star or it's only anything. Omukatele ona kama ufatsika. Kama stonsa busani. Yena ke nanta. Takiso ya kona na. No, it's okay. Bakhala. Arko gale makhala bola argo chenga. Skira ama pe kusa tota mo go to ba question. Le la ba ba thata ka ditomo. Ya di kisha mara bakhala bola mo itubela. Ya mo itubela. Ya ya kana. Mo itubela baba. I don't want to talk no, what's wrong with that? Mundola, who right the Tata approach high, woman. Lena, I can already come up with it done. Who was it again? Nagi Butisan. If I find one about a, one about our. My intention, I saw you a dialogue, I saw you no arbole. Corkino, if I'm telling you what you're not a Kamotano, you. A kind of a question, no more, you see some, maybe I give a sort of presentation. One. So that's why I'm not a fellow, I will never put it in here. But can I maybe I will give some going forward. Now, young way in a Halan theory. Ogalo maybe more to we know to us. Come get a mosaic in Yasna. How you know to us? What I complain, you come around, we are worried. Now, what can you be sitting to us? It's
either mongaka o a ntshwasisang or matshwasane ka nna ba dirile tsa phako. So ke di-complaint tse e leng gore re iphitlhela re le di-grade. Now, ba Department of Health ne ba bolela ka HIV. So HIV e tsena bjang mo dilong tse ke boletseng ka tsona. Maniola kwale o rile a bolela a bolela mo saeteng la PrEP. A nya mo tlhalosa gore PrEP ke eng, a bolela gore he ba ka o rape, and then because a utse status sa motho ola o tshwanetse ka pela o ye go sepetlele ba o fe dipilisi tse di ka thibelang gore o ska tsena ke HIV. Now hona ka mare ditiragalo tse ke di buitseng tsona tse di diragalang re itemogela tsona di dira ke people of faith or people who are involved in the area of spirituality. Ke tsona tse ke di tlhalositseng ke re go a reipiwa ba bapata ba rona ke betilwe and so on and so forth. So go na le kgonagalo ya gore gona mo he le go a reipiwa o ka tsena ke bolwetse ba HIV and AIDS, and ke mo go tsenang topic ela ne bolela ke batho ba Department of Health. And ke mo ile gore le sepodisa se tlo tsena go sepodisa se tsena mo mahorong a maithuto se tlo tsena mo mahorong a gore firstly ke rape, but at the same time ebile o infectile mothola ka HIV and AIDS. Now bonnete ba taba eo gore ke nnete ntho e diragetse mo mafelong a go tshwasa or go ba profiteng gore ke nnete gore bjang ke setse ke le tlhaloseditse gore a se mmereko wa rena nna mmereko wa rena is only to gather information for the purposes of prosecution. Now he re bolela ka gender-based violence e ka tlhaka mekgwa ya go tshwana kana le go reipa for an example, mara before ke tsena mo lefapheng la go reipa e mo bolela fela gore ke tlhoriso ya batho go ya le ka bong ba bona. So ra tseba gore batho ba bomme ke batho ba ile more ka tlhago ya bona a bana maatla, batho ba bontate ka tlhago ya bona ke bona ba ile more ba na le maatla, ene ba tswa setlhabelo ba bantši ba ile more ba tla go di-police station tsa rena, batho ba ile more investigate di-case tsa bona at the end of the day ke batho ba bomme, ke bona ba ile more gantši ke bona di-victims tsa melakwana la kona yone e ke tlo le tlhalosetsang yona. So re bolela ka ya motho a lla ka gore no yena motho no mo katela setlhare ka mo gare ga setho sa bosadi ka monwana ntho eo wena o ka itsea gore no o alafa motho, mara problem e kore motho ola ya ka tloga a tla police station ntho e tlo registerwa as a rape because ke rape anyway. Rape a e sa bolela gore ke thobalano between motho wa mme le motho wa ntate ka tlwaelo, but e no bolela fela gore anything yo ka e lokelang mo setsong sa mme re e tlo feletsa e amountile to rape. So di-case tse ding tse e leng gore re bona di itla gape ke di-case tsa go tshwana kana le bone sexual assault motho o tshwana kana le a tlile ka mo a tlile a re no o tlo phethatsa ditaba tsa e tsa sedimo, a go a tshwanela gore o kry le gore maybe batho ba e leng gore o dula le bona within this environment ba mo tshwara ka tsela e leng gore yena a nyake ba e bona. So ke dilo tse e leng gore tshwanetse di tsebe ka gore nako nngwe o ka iphitlhela gore ka mo bothateng wena o re thusa motho gane no ntho e gore ngwa e dira ele ko bofelong ba letšatši ke molao. So the other point ke nyaka go e tlhalosa ke taba tsa go bethana is either go boporofeteng o re thusa motho go felela pelo mo re o feletsa o isitse matsogo or ka mo lesaeteng la sengaka batho ba e leng gore maybe ba tshwasa or ba setse ba tshwasitse mara ba ka mo ga facility e ya sengaka le yone re kgopela gore le itlhokomele ka gore ke dilo tse e leng gore di a re fitlhela and rena motho a fitlhile ko police station re ka se mo jikise ka lebaka la gore nna re lebelela gore definition ya crime e reng and se yena a tlang ka sone ke molato or a se molato na akere. So yeah, basically ke di-cases tse e leng gore ne ke ratile gore
ke boledisane le lena ka tsona and then le ho leka ho le bontsha hore yona HIV ye ne ba le tlhalosetsa ka yona e ko bofelong ba letšatši e feleletsa e wela gape le ka mogare le goro la the gender based violence ka lebaka la gore gender based violence batswasetlhabelo ba bantši ke basadi and ebile ke bona batho ba e leng gore ko bofelong ba letšatši e tlo ba bona batswasetlhabelo ba HIV ka gore HIV amongst other things e tsena ka ona mokgwa ona wo wa thobalano yeo e sa dumelwang. Ke a leboga. Ya, o ka ba go potso ya gago. Ke thome ka go dumedisa mangaka rena ka moka Ministry of Social Development ba Department of Health le balwetse ba rena ba Ntate Moremi ke re kgotsa Modimo a Modimo. Passporisa ke na le phodišo tše pedi ke kwile o ka re passporisa ba gatelela mangaka gore go e tlatabeng tša dikalafi ga se nna mongaka mara ke kwile o ka re gatelela mangaka go e tlatabeng tša dikalafi ka baka ba romela ka taba ya gore once ngaka a tsentšha something ka re ga setho sa mosadi a itša as a rape and then remember gore ge ngaka a šala a efa motho we sehlare seo o mo fa ka hope ya gore se tlo mo fodiša bolwetse boo ka baka la ba mohlatlofile pele and then gape ka sekgweng e gona rena basadi ge re ile di-docteng tša sekgowa go na le dipilisi tše e le gore ba re fa tsona ba re santse re di tsentšhe ka mosethong sa bosadi wa yona e sa tswelele ka mokgwa wa rape. Number 2, question e mo tabeng ya case ya rape e tloge le rape ka nnete o se wa tsentšha selo sa sehlare gore ana ge ngwana a ka tla a bula case a rape case eo e kgona go phumolega na ke tla ke tlo bula case ya rape ebile le doctor e kgonthišitše gore ka nnete ke rape ana go a kgonagala gore nka tla ka iphumola na e sego ya gender based violence. Ya gender based violence ke kwešiša gabotse gore le ka lore ye go e boledišaesa gae ana ya rape ya phumolega na. Ke a leboga. Ke araba ka lebaka la mofelo ke ka di-case tša mohuto that we have dealt with before. Potšišo ya mathomo ke rata go šea potšišo ya mathomo ya gore go na le kgatelelo ya gore ge mongaka a thušitše molwetši a mo lokela sa go lokela goba pheko e itseng ka sethong sa bosadi and then motho a fetša ya bula case a re ke rape. Batho ba gešo a re kwaneng le kwešišaneng ge gane jwale ke tlile whether ke ya surgeryng ya medical doctor goba ke ya surgeryng ya traditional doctor ge ke fitlha gona ge ke šala ke thoma ke tlo lla ke re ba re ba ntirile ka gore le ka gore go ra gore tlabe ba ntirile ntho e lego gore ke bontšhitše go se be comfortable ka yona. Go na le balwetši ba e lego gore o kgona gore a ya bule case a re male nurse wa ka mola o ntirile ka gore le ka gore e ya le gore na a ke re motho re dila le yena mo ke this victim a molli a kere molli wa tla o re na ba ntirile ka mokgo go ra gore ke ka mokgwa ena re ba mo dirile. Then bo colonel what they are going to do ke go tla go investigate ke go tla go bona sa bona ke go bula molato wa le ka mokgwa molli a o bolelang ka gona wa tšeiwa di-statement a kere
then ntho e na le di-stage tsa yona tsa go fapafapana gona ka kwa le prosecution gore na ke level goba ke stage mang sa harassment goba ke sexual violation mang toko di-sexual violation act e reng e kgathologa ga botse gona fao. So ge molwetse e le ena a re go ba ntirile ka gore ga bephetho mo a se gore re mongaka rena re ya mo gatelela re le ba molao. Molwetse ke ena a bolelago gore mongaka o ntirile ka mokgo. Molwetse a ka se gore ke ngaka go ebile ka nako ngwa a ka gore ke ngaka le male nurse a ka gore ke male nurse le medical doctor a ka re no medical doctor ola o ntshwere ka mokgo se go a swanela. Sa mathomo mohlomong ebile ba babedi ka mola roomong a ena bohlatse bo bokalo. Jwale keletso ke gore ke nagana ke re le ethical practices tša lena di na le di-guidelines tša gore na go deala le situation tša mohuto o dira eng. Go na le di-guidelines tše e lego gore le le mangaka ge le le motho le ditlile sekolo ba le ruta gore ge le fitlha gae lo dira so adiseng ke le mongaka wa mosadi ge ke o dila le molwetse ya ka tlileng e le motho wa motate ge le gore go na le gore go fitlha mo e lego gore wa tlhokodiwa go diriwa eng. Guideline e gona a re following guideline le ka gare ka clinic le ka gare ka sepetlele le ka gare di-medical surgery doctors go na le guideline ye e lego gore e tlo kgona go ba guida gore ge patient a tlošhala a re on raping doctor wa re le wena ga wa followa procedure wa o tse tswaleletse o noši o sena motho o mongwe e lego gore o ya go thuša ka moo. Ke tlhole ke attende di-case kolonele tša rape ya bana ba bannyane ga e le ba bagolwa ke le ba ipolele mostly rena re attenda tša bana ba bannyane. Ke tlo mo tšea le maphodisa ngwana a išiwa sepetlele go sepetlele e sa di ba ke J19 J18 yes go tlatšiwa J88 ge ngwana a assessiwa ge e le gore the assessing sister ke monna go bitšiwa lo mosadi gore patient ya rena goba victim ya rena e kgone go ba comfortable. A ke bone jwa le motho o ke ngwana monyane goba ke sesi o rapile ke motho wa ntate. So ge motho wa ntate a itla a tlo nyaka go mo fetlekolla a dira eng a ka no se be comfortable a tla re no le o ke o dirile ka gore. Mara ge guideline e go guidile gore ge o thuša ngwana wa mokhutong go ba le o mongwe mo a tlo go thušang then re ka se be le di-case tša mokhutong mo e lego gore re tlo re mangaka a gatellega goba a gatelediwa. A re following guideline so that e ska tla e ba a patient's word against mongaka's word or against any other person. Ke a leboga. Alright, la tlhala mabedi ke tle ke tsene magana. Ha le ka mise o re kontana ke pule mo kana yule project ke ke tshimo ke na na re go le na o le mo profeta motho go ka o ba motho o ba le shoko le go lo re ka nga ba pero ke ne tu no ke ne mo profeta re na ke na ra motho o re ka nnete ba imba mo fili o ba le shoko le tlhompho le rata a kholo ra kana ra ka tsena ka go bolla ngwana motho mo ga ro ba le ena ka ba se ja so and I'm not really sure one of us about it, but when they do at you, about 20 about to fail. Nagale Nakaman, it has to come on Marine. Bakalayuba, Agaba Emily, even at the Kamala crew. Babaraka, you have see. I think one of us to Gamla Barba, Gamla Barba was happy. Garbar Ruta, this school of Babu, I'm Tom, Oberga, one that to the Ragopantate, what I move. Aku kalau bersih yang ini barunya, wah ini juga kita nak ada takut strategi strategi kami. Ya, adi wancamu, kita mau dimulai ci. Oh, punya bosan apa ini? Okay. Ke gopela mo ke rata go fa example gore
gore ke kgone go aralega easy. I'm a motivational speaker and a coach, life coach. So all the sessions tse nna ke bang le tsona le di-clients tjaka go fitlhelela mo e le goreng say my patient e a disclose gore I was raped maybe 2 years ago or 3 years ago or more, and then in that case a gopele gore ke mo thuse. Is it possible gore case e ka budiwa mo le gore evidence a ye go whereby tshwanetse ba mo teste pele to have concrete evidence to lay against the perpetrator? So question I think is it possible to assist there, or do I just refer the person to a professional facility now? Yeah. A ke dire so pele tate a araba ka mona. Ke tse ke gore le ba. Ke kana mara ere ke arabe or ke tle ke arabe gape le. Alright. Okay. Mami o botsitse question mona ya gore is it possible gore case ya ngwana e ka withdrawiwa na? Ono dependa le gore case yeo e withdrawiwa mo leveleng ye efe. For an example, go na le case e leng gore ke tsa bana wa kry-a le gore motho wa butseng case le yena ngwana o. Remember gore re bolela ka ngwana re bolela ka between the age of 1 to 17. Once over 18 you are an adult. Okay? So if both of them, the guardian or the parent, together with the victim, ba ya khoto or ba tla go rena mapodisa ba re ya go to phumula molato rena what we need to do as police officers go re tshotse re tse di statement tsa bona ka boitshupo, and then those statements re tla advise khoto ka tsona gore these people ba na le intention ya go dira so sometimes cases tse so di na le iragala e le gore already go khoto mara ho na le case ba e withdraw e le gore e go khoto e tsamaya khoto ba e withdraw because of is short ka se sengwe, so ba feletsa ba e withdraw go khoto kwane gore e tle e kry-e dilo tse shotang ka tsona gore he dilo tsela di feletse ka mara case ba tlo e busetsa back into the court room and then ya tswela pele. So mami mo o botsitse gore o busy ka mo surgery and then o realize gore molwetsi 2 or 3 years back we are raping. So what is the procedure? No, case I never had. And the case is as old as 1992, 1987. So as long as I and then even anally intention ya hore o nyaka ho bula case yo you can simply phone the police station ba tla thank you. Alright, yeah, a ke leboge. Ke ntate ke kana ne? Alright. A ke leboge le moetapele. O bona tabeng ya baruti le dingaka. Mmuso o tshwanetse go ikemisetsa go tla go tsena ka gare ga mathata. And ba tshwanetse go prepare ka lebaka la gore go ntse go ka lebelela wa ba butisha ba ba le mo ka moka ba butisha re motho e leng gore le tlhokometse lena wa mangaka setso ko mmusong ke mang ba ka se go botse mara go mmuso wa tseba gore social worker je kae mo lefatsheng wa tseba gore ke ne le di-doctor je kae medical doctor je kae wa tseba gore ke na le di-lawyer je kae mara mmuso ga o tsebe gore ne mangaka a makae ya setso o ne baruti ba ba kae o ne ba porofeta ba ba kae gona ba dingaka tse tsa setso molao o reng o chacha mmuso o sa tlo chacha batho because dingaka tsa setso di practice ka mokgwa dinyakang government ka yona a sanga ya kgona go dula fase ya kwishisha gore re bitsa ba batho ba re tlere mafe molao ba ngwadile molao ba o beya social media ba ro molomo o tla tapalela o kgona jwang. So that's why batho ba dira bošaedi
a ke emele ngaka tša go reipa batho, a ke emele baruti ba go reipa batho, a ke emele baporofeta ba go reipa batho. But nna ke le so re sa bolela maleng, but nna ke le so ke ngaka ya setso, ene ke le ngaka ya setso. A ke re ke ne ke noši ka mo gae go tlile mosadi Shulena, mosadi ola o balwa mo e leng gore go gapeletšega gore a tlhokole ke moalafe. Ke swanetse ke direng. Mosadi Shuwa balwa, motho o balwa mo e leng gore o gapeletšega gore a tlhokole ke moalafe. Ke swanetse ke direng. Maybe o ne le bleeding ye nngwe e leng gore a eme, ke swanetse ke direng. So mmuso o swanetse gore o berekele dingaka tše di tshepagalang. Ga o le ngaka ya monna o ya go alafa molwetši wa mosadi, o swanetse o tsebe gore motho a se mosadi wa gago, motho ke molwetši wa gago, alafa molwetši. And then nna ke tlhoke ba alafa nna basadi, ke bolela ka nna. And a go ne le reipi e ileng yana. Why? E ke alafa molwetši wa mosadi, ke bitša mosadi o moteo ba mo. Goba ge e le gore ke a bona gore mo ke a patwa, ke bitša bakgekolo ke re e tlang le mpontšheng mo re boneng gore ka dira jwang. So mmuso ntate ke kana gore o tlo kgone taba ya dingaka, sa mathomo sa ntse o tsebe gore le ngaka tše kae. Ene ke ngaka tše kae tše e leng gore di a practice-a, gona di practice-a di dirang ka lebaka la gore ka mogare ga department ya rena ya bongaka re le di-department tše dintšhi kudu. Motho o lo tsoga mola go sa sa gore ke ngaka, wa kgobokana kua go yena a alafa batho, a re ke le ntšha ditokološi ke swantse ke robale le leng. Then ba bitša ntate ke kana ba reipišong. Wena monna ngaka o tseba eng ka bongaka, a tsebe selo le ka molao wa bongaka. And go ka lebelela actela ya 2007, actela e hloka go amendiwa kudu, a e right. Go ka no e bala so ka yona wa sepela le yona e bolelang ka dingaka tša setso. O tlo kgona go bona gore no government ya rena e swantse e etele actela sa leng ba e dira. Because gone jale e re ka lebala gore ke bolela so ke le ngaka ke le so. Wa bona re go leba mmušo ba gona ba kgone go botša rona go dira nto so ke bošaedi, go dira nto so ke bošaedi. Ge re ka kry-a di-workshop e se re le dingaka mo e leng gore ba re botša rona o le ngaka ya setso o practice-a so le so le so le so, and then go ba le di-certificate tše batho ba direlwang tšona. Ke nagana gore mabošaedi a mantši a tlo fokotsega, but as long as le sebe la tseba gore le ne ngaka tše kae. Ke ile ka leka go e addressa last ke le ko radiong mabapi le tabeng ya di-case tše re gatlhanang le tsona, ka re why magoši ya borena a sa bitše dingaka tše di dulang mo motseng. Kgoši itse gore ke ne ngaka tše 5 mo nageng yaka, and then ngaka tše 5 mo nageng yaka ke di registera kua mo gongwe maybe a di ngwale di-affidavit gore di dula mo. Ge go e ba le bošaedi, and then lena le tsebe gore bošaedi bo boswa nna ke le kgoši ke befile melao e e rileng. So batho ba a ba tsebe molao, so ba sa tsebe molao ba sa tlo tshela molao, because a senke ba botswa ka molao. Social worker ya tseba ge nka dira nto so ke robile molao ba tlo ntšeela certificate, mara dingaka tša setso a di ne tsie because di a tsebe ge re tshela molao a gone motho a ka dirang seo. That's why go ne le bošaedi bo bontšhi ka mo lehlakoreng la bongaka ba setso, go tlaiša balwetši, go robala balwetši, go dia bošaedi, and then a gone poifo gobane poifo keng re lebeletše gore re tšhaba maphodisa fela. So re fetša re tsentšha bontate ke kana le mo e leng gore go ba boima. So government ke nagana tabeng ya mangaka setso e swanetse be le councilor ye e leng gore registera dingaka ka moka, ene ba tsebe gore ke dingaka tše kae tše di leng gona. So ge re bolela so gona o tepiela melao ya gago, but ge re ka registera go tshwana le di-sister ra tseba gore no di-sister di registera mona ge di dirile poso ba withdrawa certificate sa gage mama mabošaedi a ka seeme. So a re addresseng taba gore dingaka di registereng mo go wana, ene ngaka e nngwe le nngwe go bontšha gore o sa le ngaka o sa phela ngwago o tlang ge o e tla tsamaya o ye go tsošeletša practice number ya gago. Practice number a di a tshwanela go lotšwa kua, ye nngwe e tšwe kua, ye nngwe e tšwe kua, ye nngwe e tšwe kua. So batho ba le ka ba fa molao ba tlo kgona go latela molao, mara ntle le gore ba fiwe molao a re tlo loka. So o bolela nnete ntate ke kana nako ngwe molwetši wa tla o re gape nna ke nyaka pelego, maybe nna taelo e re rutilweng yona e re go motho a nyaka pelego tsentšha mo sethong sa gage sa bosadi o mo fe taelo e rileng gore a kgone go ba le pelego.
then gona mo go molwetse ya fetse o tswa mo o kry advice tse di wrong ka ntle o a bua o re case ke mola ba reng ba sa go nyakišiša molato go ka but lebaka la gore dingaka di tshile molao ke lebaka la gore a senke di a fiwa molao ge e le gore go na le MEC ye dilang ka dingaka Mahlako e tshwanetse gore le bitse re etele re bitse and then ba botšiwe melao gore ge o le ngaka o tshwanetse o latele molao o rileng mo leso mara ge re ka re tlo ba le di-doctor di-medical doctor tse e leng gore di tla tšea molao social media gwa se be le councela mo e leng gore ba registera gona gona re sa tlo ba le bothata re a leka ba re a leka go bolela le bona 1 2 3 a e direng 1 2 3 a e direng but o kae molao wa naga e ya ga borena o re support-ang re ka se no buša ke molao ola wa 2007 tse dintša dilo tse e leng gore ke mabošaedi a beng gona ka mo letlhakoreng la rena mangaka sete a di gona mola di a ngwadile so le mohla motho a diile molato o motšhatšha jwa wa bona gore ke mo e leng gore no government e santse e tsebe gore no ke ne mangaka a setswa makang ke moreni o bereka kang o bereka ka dikoma fela a alafe molwetse motho o bereka ka balwetse o le yena o kgona eng e se nna ke le government nka mo thuša jwang batho ba bantši ba tlhoka training ba bangwe like gore ba dile bošaedi ke sa e gatelela ke lebaka la molao wa borena mašhabela ge ba ka di bitša like mokhanselara a di bitša re molao shoot then re o bala re o latela la o saenela so batho ba bantši a ba saenela molao that's why go e ba le mabošaedi a bangong so le magoši gore go tlogoloke a ba tlogele go tšea nto ya gore a ke re maybe ke no ka moga matlala ke tlhomile mola ke re nna ke naga then ka moka setšhaba re gobokana mola go sa sangakela ba re reipile motho then ke mo molao santse mo tsene gona so ke dilo tse dintšhi kudu santseng di loke ka mo letlhakoreng la mangaka gobane go bolela nnete solanka go sa loke department ya mangaka setho le ba sepetlele ba sa tlo ba le bothata cause molwetse o kgona ba bua ke mosware ka mo gae kere nto a se cancer ke sekola ga o ye koo onkwešiša ga o ye koo why a ke tsebe molao gore molao o reng wa ikwešiša mama so ke nagana gore maybe e nyaka gore e dulele fase mara e nyaka ba cancela e nyaka ba cancela e be bona ba e leng gore no at least ba ntšhe a ke tsore ba ka distributa batho ba e leng gore ba tla tla ba botša batho ka melao ya bongaka ba setho motho o tshwanetse go thwasa nako e ka nakong e se o tla ba dirile sole o bele batho ba thwasa di 2 weeks then o bereka ka mmele wa motho doctor ya sekolong for 7 years a ba bua le di-community service ba re ke di-concept ba close to 10 years ka moka motho a ile sekolong go tla go swara mmele wa motho mara motho o kgona go ya go thwasa 2 weeks a bua re ke alafa batho ba bangwe le go thwasa a ba thwasa then gona mo go motšhatša ka ke dingaka tše kae tša setho tse di sene di-certificate wa ikwešiša so tabeng ya bongaka ba setšo mmušo o tshwanetse go no dula fase and then ba drafte melao e memsa and melao e memsa e thome ka rena dikobela ba re reng ba re thwasiša batho ba thome ka rena ba re fe melao then ge ba fetša gore fa melao and then re kgone go tšea melao ye re fe batho mara ka molao ola ba o beileng mola o sa tlhokomeleng ke motho a gone motho a ka lokang le di-lawyereng ke be ba no di beela molao mola ba re motho o mo a notsoga o sa sa re ke lawyera ke a go practicea bona molao mole lefase le be le tlo senyega e senya ke leano go ne yo mongwe Kgotso. Hai. Au fisika wena, fisika ka temperature is what. Ke nyaka fela go notaletša ya ntatetikana ha ba araba cancel Mahlako. Ka taba ya ngwana ha reipilwe and withdrawal of the case. More than molao very strict. Na le Children's Act. Children's Act e re immediately ho na le suspicion ya gore ngwana o rape.
social worker of fill up from 22. And they don't follow up you. Yeah, JUI is a procedure until it fit a province. Province doesn't consider who they discharge. Either withdraw a failure because of lack of evidence. Isn't that you can avoid how are you no shuba umulo mu marakabe haina bukaki ke umo ile mo re do withdraw case ya wana ha abuse hayi bolele se hayi haitso ari re tshani se hayi ari re tshani ka segoro ngwana o ba ditšho ene ngwana a go ipoleleka ene ngwana ke na go ba ditšho na go ba tswa nna a ke tlo ka bua ke ha malome a mangara go lwa mme a re bolelishane no mala ba o dumele ka bana re ga ile children's act ishandisha diwa morago ba follow the process ka mona tsona whoever didn't do it as you are registered as a sexual offender mutho litho la una tsa malo e ba kai kai ba go tsa isha bana so I say o bolediship ya ina re re shana ka thuku no ishanji itsamaye the processes embe yo throw ke magistrate due to lack of evidence ngwana o re ipilwe ngwana o tswe bohloko ngwana tshwana le motho a phelang ka bogolo fa dimental ha o mothatha ba go tshwana social worker ke tlo fetwa lawyer ra ha ke tlo mo ememele a ke motho a go buina hane mental capacity wa yo lo aga na sangre na o ntirile ni mara nna ga dira ena ka re mpoje a sa o re ipudirile o tlo mpoja ga o wa ga nna mechi mara o na 17 years mental capacity wa yo o very low. So I start watching the Rapa Level one of Bana, but what can I go to fight? That's what I generally really vulnerable groups. I have only two, but like in bush. So, yeah, I don't know where one of them in your and for a little family. In our Bumama will never see the social worker. My social worker and I'm more than I know for a letter also in the program just for that. Wrong are we, Malaki? One of the by which Baba Yuan, more about give a dim, but Nabamba will be Muru. I'm for the guy. Not as killing a Cameron, that's why some people more if you home. Maragan, Nakajika Tivaware. Kala uno la mshano social worker wezi. Awone ngake tu popular le pasa. Awone ngake tu popular mbulu etu atabeng ale mujarati. Kuba nuwa tiba ro batuba pa uto ta mutu ilungu uto ba cheka and then re ilungu ro batuba nnaja batwenya uto ba buti. So that's why ke mushwa na sanjo go be le rights tse ba fa mathosa. Batuba le rights tsa bona asinke dia ngwalo mai. The right to get a just to pay. Bonaja will not guard. Or when I come to talk about regular task and the right to chaka, you told my would fish a more. Pagastomas at Laishi. You don't forget that case in Chicago. Mara would ready to shove Musho. You were a reina, revelation name. Matosa little one about 20. Ababule, the basket of Kumula. But when she about 20, Ababule, the basket of Kumula. So the social worker fell under their day. I go on the other one, I keep them in all people are not in a Mobilana, Kulana Hetawa, and no one I can put in the Surma with Uvala Swama with Tina. Nakamokia left a radio. Now, Kulana Mukarina Kuchikamu, Unuchikamu, when I go to our one camera, Fitamo, Muchishamana, right at a house anyway. Because as a Ramana Karana, Kavaraka, Baga with Savannah, Valakamu, feel the same. Eh, yeah, okay, no thanks, man. Now, the points Mr. Moremi and the valid, all of them. Molao o santse o tlhokomele mangata o itse ha le hore di rights tsa matlosane ke eng di rights tsa mangaka ke eng le thusa batho mo kae le thoma mo kae le fella mo kae lena dingaka because le ba kana hore re tle mo re tle re be le this dialogue ke hore re tshwanetse re rutane ra le ruta le lena ba re ruta
at the same time, because rena a re itse operation ya lena gore re itse gore lena le operata bjang re ka utlwa ka lena gore lena le re operata so and then le lena dilo tse ding tsa molao a le ditse le tshwanetse le utlwe mo rena. That's why re le mo re tlo le tlhalosetsa gore be careful ka some of the things. Many of the people that are police station ba tlolla ka 1, 2, 3 and ke dilo tse leng gore nyaka gore le itlhokomele gore in future o ska tla gore re tlile mo re boletse ka tsona but still ba o tshwarisitse ba tlile police station and problem e gore motho ya a tla police station rena mmereko wa rena re hiretse gore re investigate di-case le go ira gore whoever ba buletseng case re mo arrest rena re ka se tsebe gore wena mo buletseng case motho a tla police station a tlo bula case ntho e bolelang bona gore none ke le ko ngaka moketekele and rena a re itse gore re tle re re motho o ke ngaka ya nnete tshwanetse re bone ka ntho e so gore re tle re ke ngaka ya maaka tshwanetse re bone ka ntho e so re le classify ka ntho one gore no go botlhe ba le dingaka because as Mr. Moraima a bolela regulation ka mara system ya bongaka o ka re sa le go fatshe. So the legislature go Cape Town kwa batho ba le ba ira melao go Cape Town ke bona ba tshwanetse ba tlhokomele lefapha le la go lokisa melao e lebellaneng le mangaka gore go be le the charter of traditional healers. The charter of traditional healers. Ke a leboga di kwale jegera le na proborawa ka letlhatle o tla molao re a leboga fela ba VEP ge le lena okay okay no ba re di area tse tse leng gore di wela ka VEP already ba di thathitse meaning gore e ka ya go DSD jwale DSD sebaka ke sa lena what's on my head okay Ramona I can live with him for no so right and the three ka baka la morago ke lebo he department ya rena social development for program ya usana and ke lebo he ba hamreng gore ha di program ya SBC ke program ya ka hara department of social development aba itaba go bota ka hamreng nna ke ne ke sa re batla ba amohela so ke koka meriro wa everything is fine re amohelela re sepela ga botse so ke lebohile ba hamreng ba gaeso ba bina to I can say ke tlhole kae o nna taba tsa gae tse dingwe šiba gaeso Ciao, Jaga GSD. How was the second story the next year and the Timberlane? Changes and what the Jens and Shigam. Samairo, Jari. The memory comes about I organize. You could not say you don't have. Now, when they arrange number 2, not go to 6 suit. It will go breakfast area. Go to a man, I know change a go fishing your transport. Go to a mother transport. So, re kumo tsa le HIV and AIDS. Mona itaba ile di chinyana ka kwa programming e reng ke no tshwaranyana ye ya gender based. Ke a ke tswa. Ai tswela le ha ke tswa le ma ke tswa le ka mantswe a mabedi a mara. La tsela di tloga ka e di khosa ke. Lo fumne batho ba bodi mo thando le rata. Le a shorta.
a ke se gore wa e tshwanetse di shorte mare le ya shorta gaetso gape ga ke tsebe motho a re motho o mongwe a re ke a go rata mara ka nnetse wa mo ratana re bile le case tse pedi ka Limpopo tša go swabiša e mo ke a ka tubatse monna o bolaile bana le a itseba ya phasha it was all over the media re bile le case ka Capricorn ntate Ikana o bolaile bana ka mo la di tseba ke bana ba dirile ka re mo se ka mo ka nna ba ya ka belo bana ba dirile ntate Morena benga se re a bolai mosadi mara ke pelo ya go because bana ba dirile eng bana ba kry chance ya go phela ba kry chance ya go ya diposo tša bona le ba to ya diposo ba kry chance ya go ya go botse le tshwantse ba botiki mara their life was cut short because of domestic violence. Domestic violence ena di designs ba issue na di dilo tse di tša go di red flags wa sa o to bona gore ke ka domestic violence ke nna ke bana tšhaba di bitlo la ka ke swala la ke France tšhaba ke moja a sa ntshwara ga motse wa bona France mo la mmila tang ha sa ntshwara ga botse nka se ithome ha sa ntshwara ga botse ra kwana ke le bana ya o di le lo ka mo ka tisha metso gore e mo di dirile mara hampe da teng le ra do ke nya ka ntate Morena ena ke mo je ba kala be ba ba nna a me ba sa tshia la tension na nya ka o ratwa ene rena a re ke mangano ni nya ka hai lo gore mo ta tshwe point a mangane a re bona try to soften me first ntate Morena mo gore dia ka mo ka dia nga bona ne gore ke le soft ke ya o skale akere nna se nna kwa ba khala ba re ba bo ba kholo ba di je wife number 2 okay ene le nna ke ba sa di ba nna se mangaka ke go se jala nna ke akere bo ba sa di ba nna go ha ya se mangaka ba lo ba ya lo ya la mangaka sometimes I don't know ita ba mathatsi a o netse mongaka because ba di tebe ba go di ba re mane wana ke so try to soften motho la pele ile ena ba la seruto a ona tamani ra kwana ke a ke se mo mo softela jo ke department ja a ke se mo mo dia jwana ke se magana a ke se ski maruwe ke mmere kwa ga try to soften motho ba magana ba awa ha le ke ba sa ba be ke ba ma ya mo sa jwa re ko motsia o ska ke amunya ke nna monna ma monna ba hano mo ha jama kuna njola ile ke shaki nna monna wa ma ke monna ha ha tele ba tshong di atoka le ho ba sa basadi ba go bana o mo le first wife o ru be tshela o be ka ke re no bule ka batho ba go bana o be ngwana ba o be because they are separate amre ira ke nna monna wa ka mamngane ka ke khane ka dia jwang ana we ngasla tshwana ba mara ha o ka re bonna wa re mara o bone wa bona o tshwana le meta jo mara mo ha ke molahle a se ke sa mo dia mara bona re on soft ke kwana ke basadi ba nya ka attention le ways ke yona o le and the first way ke nna go share ke go ra go re o ta botsa nna e futhi le a isenya ntse hona ka setjwa ke nna tlo number 2 has an appeal take over. I take over. Mam kulu on. I get your boy. Is there a boy to Mona man? I don't know bedroom. I better go my home. Or when I give a name. I didn't take it. You're the junior boy.
Sela wa mo tshwara magolo o sana go ngwana o fedile. Amen. Mo ga go to ta ha ba o sa bereke. O tore. Ena o tshepa gore o thuse so ga ona ngwana ke dinele. A re tseng ka ka ntsela tsa go kwa. Bedroom ba le a isa le wena Dr. Mamang wena mo ga ja mama. Ka go bedroom ba le mare a o bereke he. Basadi ha re hane. Domestic violence, muna wa bolaya. Samangani, unless over, unless there is an issue, you I can write him and what I can write. I can look at the more what is show about the hosa. Let's try to iron this out. I can also tell you the man. I can skin sack. So, maybe none of them want so, I got a bedroom company. I'm funny in the radio. We shall have domestic violence here at home. My fellow Manaba Bolawa, and we are doing education, patient who's anyone. Like as if they are not complain about the mum and the below. I am Hana, and I'm telling one of my lost mamma, who they live at, and their own son. So I didn't know what about domestic violence. Yes, when we do that, as regulation, I regulation neighborhood. I guess all the regulation. I will share you. Anything I will give you a good mental health education. Mental health as a hope. When I know who I have a the remove the land. I'm very prepared. Let us do my preparation. I can almost say about when I told her. It must stretch it out. White walker can send it. White walker. This is the trip you to Isamaya when I support your ancestors. What I was taking that we be taking social worker, social worker. The train your psychology, psychology train the Western and African belief system. And the train the routine to pass the harbor. Then that's an office in a number of Rosha. I come to the room, I'm listening to the Pastor. Rutilo to Padicho Jabo. Hi, Bawa email, Scabby trust we win, or the Galia to win. We lay out on the next occasion that they will begin wage to Hopella Cancer. Again. Nakum was rich, then they are working to you. Because I'm shaking Bravo, so that is how they are here. So mental health is very important. Who to overcome? Who can look here? Junko Ubelela, nothing out of it. Was like a moon to the offer and I'm doing pillow and I can show the debris. Nobody said took something in the matter. And if I can test positive, you don't know whether I'm 9 positive, you know, medication work. Why go deny? Why? I am HIV positive. If I am, and then you know medication. Well, high simple. But how you feel high simple? You know, this is just social worker. Total malu and they are going to live simple. I have to know what difficult to come home. So I want to give a high school. So it's possible. Mom, sexual. So, you know, there are but to substance abuse, domestic violence, the care for the children, these foods. But all of these foods. I can go to these foods. Oh, you want to move. Now we're not going to go to a case so that I do a CJ, we're not going to try how I use it. I like
le nthabiseng ke tlo ba emela ra go ja magistrate ra motho o phela ka bogolofadi o be a sa re ke re 1 2 3 in fact o ba tse go ntate ke kana a sone ba tshwara ka ba na le case ya ngwana wa abusitswe a ba mo interview a mo isa straight to the office of the social worker ke na tsa go interview ngwana o tlo kry-a dutse mo fatshe ke mo file mempopa e ba lokišela re bolela ke na re na e tswa ena ka se bone re dirang a ba tshwara ke borokwana ha a tswa ka mmotsiša ka re mare malome mang a re jo malome jo anti a so then ke ga o photileng ke ngwala diphoto le fa mastrata le la le sa re bolela sae wa tronko ha na sae o la so are trying to keep our mental health in free mathata a bona batho ga ona ka se le mathata ba se ba tla just ka sa mathata ne ra se bia ba ro mo lo ma le swati sa ka ya ya mathata o to ba kala ya ka e kala 25 kg ya ka 5 kg we all do au fe na le mathata o mo lo mo na mo ba na ba na ka swati sa ka black bag it's just that they differ. Learn gore o nyake thuso motho ke motho ka batho o ka se imela o le teng eya o nyake thuso ene o to e hwetša ebile re ka se o jaje re ka se re mo ya kaya ya kwe a re diso re ka se bolele ka mokgwa re to understand ra apara dieta tšeo di apere re fama le wena leeto ra o prepare ra tshwantse o boela ga o bona tshwantse o boele ga e ntate moremi ga o na challenge ya gore khumana a ganelela mo moremi a tsena ko ya gae o tshaba face the way outside a sa mwa ibo ka ba moremi ba mo amogetše ba makgolo ka kua gae rena re mazete o mo makalela o fanela go ya gae moremi ga o feditše leketa mo ya gae a re nka se kgone o dulanyana na a ready to face the world le dijo ntate moremi le mo prepare a re ba tshwara go tswalla mo ba tlo o bolela marena a kgona go khupa a re kgone go tswalla batho molong ba gaeso ka diswaro ga batho ba bolela so ka nna a ke lo bitsa batho ba ba bolelang ke tlo bolela le wena people will always talk ona se tlo nga ska ba bolela ba tlo bolela ena tlo bolela tshwana ka mo e bolela ka wena ana ke yona na se yona they will talk. So, if you are ready or fediji, you are not ready to face the world as a traditional healer. We need a whole leadership. Johanna Shaban, Tamisem Ramazese, we are here for you guys. Tolu leadership. We can't say we understand the spiritual world. Marato prepare to go and face the world. We all face self-facility. Because change about whatever change, but you can change the thinking. Yeah, they make about. For whatever we can change it. We don't care. Although we're not for not to I know what I go away and miracles. Who's going to be a relationship? I will go to Nalion. I know ya quite a bit. I know where the school, we are going to go to our house about what we change in the place anymore. Because of our age. Come here as you are and go home as you are. It's a more in the way, I will go in the way. So, I should kill everything. So, get a video about the patient in the social worker. Thank you. Yeah, Madam Matete, Lima Chaba, whatever they are level. Lekira Alakai. Mona said, all right. Ukwile bale.
How up to date? Because they need to know such ke na le dikeisinyana tse mmalwanyana mare ke na le concern ka yona thata-thata e concerna a minor o e le gore ke nthitlhoka ya sekolo ke minor o under my supervision as a traditional lead then a minor o let's say for example Mara, can I come? Can I come? Yes. Yeah. No. Let me withdraw that and then I'll come to you guys. Thank you. Le point là que nous le social worker nous ne petit chaud. Pas le petit chaud. Aba swere ke tala ba nayo. Mo ke lo ga la tala ke ko fita ke lo je mo. Le right tag. All right. Yeah. Ba VEP ba na go beta ba ro bisile lo ja bedroom le lo ja beta mo. Re na le VEP center ko police station. Again. Mo so itokometse ki shelter. Ina le bedroom una le di sofa una le eng. A ke na tsaba khale go ba bona le ba tia go ma gore na go. O tra go la tshaba mo strateng. Le ba isha le ba sa mola mo le ba mo go mo ga ba ke mo re. Ba re mo ga yo ba re di mo le ba wa beta. So hana jana le jwalo. Ha mo go mo ga yo ke a go ba tshabile ona mo tsaka ntia se lo mara mo she. Re tsia mo go lo la o mya ko VEP center. Re sa lokisha mathata ha ile mogala jo wa ga. Bo tla tsana di mo go iswa ena di thanti ba go. Ba ba phumana 24 hours. Le ka ba ka swanta. Ba re na di victim go sentence. And do bona everything. O ma piela a mo lokishetsa a program ka basic counseling. A mme a ga botse. Nna ke bua ka mantsa di tswela pele ka continuous. Again. A ena le tsepe la matlere ke. Agribele ka ba ka di budget and the likes. Na le one. Le banna ba. So banna ba ka tantsi pela test. They say men o ile ngata di tshabile. Ada. O tantsi ba mo direla everything mara e wena ka re monna ka so ba le na. Na le monna wa rena shule o ka. O tsamai. Ha ile victim ya monna na le mo khala jwa rena o robala le yena. Ha ile victim ya mosadi a o tshandi o robala le yena. Ra lo kisha dilo tsa bona until a boela ha ya le right. So e hona le skala tshaba le. Ita makala ba shuti mo mo pray shuti. A ke la thuti isi ka mola ra lo kisha dilo tsa era bitsa mo ga tsa era ra wona ga tsa wa ga tshwana o nya go ta ka ga. Ara ha wa ra lo kisha go ela ka. So ke a le Raleboga manjo mausia ka moremi ka kwa go teste mara ka go tse privacy ka mo di after di down. Okay. Ya ke tla ilukisha mo. Ba ba khano ba go sheka e check-in ka kwa office ya ntate moremi la itsiba. Ba ba la ka go te tlhola le ka go te tlhola. Amen. HI. Hey, oya mamu. Di kwana tshega ka tsela ya clinic ngaka ra kwile di message of support go tswa go different department le di question jawan le na di shora wa le krile clarity tsona so wora gore ke itse questions and verification ngaka tshitile covering re fopelle ba men's forum da dem magola apology ule anela na bona le gore na kwa ga ya mmetha go botsa tsa fitele gona na sa na ga gore kae na o tla ga sentse a fili monyetla go bolela which
means this brings us to the end of our today's program. Royal vote of thanks. Amatala Legole home-based care manager. Senator Legolelang. Alwuja Lore. Little Jam over little one. Ako leboga mosepediši wa lenaneo ke leboge sebaka seo mphile go sona ke dumediše batho ka moka ke dumediše mangaka setšhaba di-stakeholder ka moka and then ke dumediše le baberekišane ka nna ke re madumo šiao nna se ke se emetseng moke ke tlišitše ditebogo go Dr. Moremi. A se mang le mang e le ngaka ka sona Ntate Moremi a ka dumelang batho ba go swana le rena ba etla ka mo jarateng ya gage ba tlo bolela ka tša maphelo mola e le gore yena ke ngaka ya setšo. Ntate Moremi ke a go leboga ke re Modimo a re lokele wena o re golele tse di botse di go atlegele. Ke tswele pele ke re le dikwele tšhaba sa Modimo ditaba di boletswe ka moka so mona le tsebe o kwele o mongwe le o mongwe o tekwešišitše gore nna mo a ke fete gabotse gore gore santse nna jwale ke thoma go sepela ka tsela ya mokhutso ke re le mo a ke leboge bao ba boletseng gore dithetho di a ba sone ke tswele pele gape ke re bana ba kgoši bana ba Ntate Moremi se ke re le swaletseng sona re le swaletse diamaneng e fela le rinelle di atlametseng motho a santseng a tliše dijo o latile bana ba sekolo nako tsebe moretho le tlo dula gona ka mokgo ra swara metlamo ge re fetša re tlo ja rano sa mafelelo ke le botša gore ke a le rata ba go swana le lena ke a ba hloka batho ba go rata o thietša tša maphelo ke re Modimo a be le lena le mongaka wa lena ke fetša gona moo. Today, participation ya lena le ka moka re le le stakeholder from different departments re le ga ba ka invitation ka se inyaji ba emela ka maoto ba tla thušana le rena ga ba leboga re le ba ka re tla go negotiate entry go bona re tla di meeting ba awa ka mo ke ka gae le go logang tšeo tša ba le ditlhoka tlo thušana le lena ra leboga ka ge se ba boletše se ke ra fela pedi dijo tša ka ditseleng ra le leboga